Toireli bageri go kwarigani me Ndizi TV umuroberi nensa kya litukulia chumaine nyorana twarigeria naraliali airobolito kujitori twatwara amugani gositwa kwanda matuko litukulia twakwanda mangana afya gosento bibitu etana ina mangana social life go majumuriria kutokubori tonyara kogosuka kabamo na intukuru bono oika chinze jibutra batambe ko tebirina ekarogo wajakiri kwari nuja segasi yao tokubori TV yao na kigongo tebirina ntora sensa meri mitanda nsema ya Facebook na bagotonyora Ndizi TV News baigo asensa meri ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News baigo na bagoto tweet @Ndizi TV News nande kerengeli kyao ni gotokerere ndikirete kira ensa kwetira asinamba yera siskini yao karogo tomera kwatenga kyobogete ngakigwacha kire mirimo yao gosenga kigwachire korara ekiagera insanjire ngana ni asense yitu ensengima mbare bagukurara boniga mbare babokire bare gatigati yeri tuko igo mwenzi toireri bageria bene kubarigania asemambia boniga tokubatena tigato bamo kuhika omweli nyorana na bogotoma ujumbe yabo botambe gwetera sinambe yera siskini ya karto anyore igotoko yesoma tutebina kikwa bokire bya gwachakiriri tukuriao kayotorigeri tikurunga kimiroberi onyerobereti dituko nonyo bukendo bole lakini kero bukendo boro liberera ngojarire karto asoire maiga libereri goji riaje gumajumurire nereri bagaria bene gukwarigania kuna botambire tariane Brigton Makori Uyake gimo mwanchu muligereria ene mambingi na nditumiranire kurwa litukuli igoro Jumatatu ekana nditwasore litukuli nyake gima ria Jumaine gose litukuli ya Tuesday ekerobona abantu mwirobiri mambia yabona gosokana gokora mirimo yaino ya kira lituko tokobatebya ngambiye mono asoko bameyo omorobulio bwensakia kurwa station yayo ya Ndizi TV igobono twakwareganiria senchira ya bene kegima asengencho onyetali ae kanganto ikaranse tigaiga na asengencho yao na kieko gara turigaiga emambe yabono egera tukumanyingana ralia yagenderete mense ito ya Kenya ekaro tumanyete ngo mwaka oyo no mwaka bwa mangana mange mwaka bwa matemu manene umwaka siasa amana mangana mange agenderete lero ni chitaliki ya 22 no yo mintateba 222 mpaka moino igabana twakwareganirie mambe yabono tuguchakiriri tukuliao tukorosereri tukuliao asengencho oyo noro morobulio guguchakiria okorosera litukuliao egerekero kurichaka kwanyora ngambiyore balimo kwenda ase bibago mugondo mwamanoire gochechaye megochekwa echina ichinsa chingia nandi chaye kubwateka nyene lirema aliro banko balireri liritake kolende asamangana yechaye nigakwa ikabuya kigima balimo kwa bana gochechi skuru chinsa na chiecho basoki umwana ali ne bus wasonye goko mokoba ne pigipigi echina chichinsa nande mosoke bya balimo achire chichiro bono mambia tokubaganiria maya balimo eroberetia balimu abanyagitari abawakili n'abantu bonsi balimo achakireri tukole n'abanyanyimbo ba traffic echina ichinso maide nandi bako tebereria chigali asengenchekere mbulere ejamu kobere igobona kero monto station ya soko kole mirimo yao egera tuchakeri tuko balimo nyomba moigwete mebere bobe twabasabiro kubwena kwa bwango ekerogendete kuna kubwati umurubulio bwensakia tutumere message yawe nganka yo tuligeretie kurwa kayigwachakire ko ligereria kurwa wetera se namba esimera bwa TV yao boigo nabo gutumeke nambe yo kulika message wetera senjera ya WhatsApp Facebook mnoyo mintate Ndizi TV News YouTube Ndizi TV News nekaro waswere gali tibwe bago subscribe igoto chakamo umurubulio bwensakia ntobanjete ekarotole ntubabirega ni producer ito no era sense moende ya studio nere John Kebati akwene kebuna elio igwete ne chibiche chiroche chago chera senjira yobororo kigima igoto chaka motuensi twakwareganire korogega se studio karoto chukumanyia amange ngana akorekanire bemano amanje muri rambia manekero ndata kwa bamuna into gosugwa chakira kwa bamuna into ikachinza chirisa no dena toska kero gusuka ni goreterwa mange okabase TV yao obwatie kema wasekende go ikatunya twakoro muroberio welitkoria lensake woyo na tokorensake TV teri go jarima TV ni geko genda ni ego kole mirimo 24 hours chinsa meronge bere na inye gemiro bene menge tubwate azikete ni Ndizi TV ega twasoke nsake igonto durate urwororo nabokonda kurigereria kubwati miroberi ya bene kurwa azikete ni Ndizi TV kurende no twakorengera somoroberi wensake yabona mampi karuto gochaka lituko karuto krosa litukuri yao tokulibekere kebiro metekere kwa bekire kebiro kwa bekire eno ne kona yare ngana ndebuye go se wall ekero kwa gachi kwa bekire kebiro igone nyombe ingo tirire
twatigire buya bona intumambia etokubuka twabeke kibiro litukulie tulia nyara ligosuka buya liaba litukulie botoera lituko ligi ya kabisa mwanju muri mbara batumire SMS ya bugutira sensemeri yensemo ya WhatsApp usibali kirensemo ya Facebook bagateyana no balime yomuroberio nara kurukuna Benedict Ombati agateyana no alime yomuroberio agateyani kondani korwa lianyamwa mti factory agateyana wale korujinsemo chia nyamwamu factory ye cha nyamwamu ye gotoka sebunge ya Nyalibali cha county ya Kisii oyim Benedict Ombati elikiosoro agateyamuna kama kawa no ale mekoru keumbu litaro agateyana wale menando so ireme yomuroberio maturi ondieki agateyana wale korujinsemo chia machoge ya burabu agoteba itongo seito nonde ime komo mpaka engoli oimauti ondieki nara ogurukuna Justus Nyakoe agateyana wale ime yomuroberio gosochagiro muroberio bwensakia bono mambia kuruchinsemo chia mutagara igotoka sensemeri ya West Mugirango ine pungeri ya Nyamira bunge ya Nyamira county ya Nyamira constituency kose bunge ya West Mugirango oinchester agateyana nere no ale ime yomuroberio Immaculate Nyanchama kuruchinsemo chia karantini yigotoka sebunge ya Kitutu Masaba ward ni ya Gasima agateyana no ale ime yomuroberio obokire nere no ale aturigere tibu ya kabisa agateyana chibicha cheno nigo chigosaseria tigamogendere gochibosio Nyasaye abaseni suffering Sabina agateyana no ale ime yomuroberio nero obokire no ale ime yomuroberio bu ensa kitode ambia mono asabana mandata gutuma SMS chino gwitira sensemeri ya Facebook sensemeri ya YouTube amone nsemo ya SMS number yera seskini yawe ona tumekerengel kyao usizo tebinga kikwa bokire sara usino gwatonde utumire kuru nsemo yao wetira sensemo ya Facebook nero Ndizi TV News agoteba kwa Grace Tinega agoteba kurwa Katani nko wakilisha Machakos County agoteba bwakire mama concept akerubo Tinega kurwa Ibencho Machoge chache my sister Maricela Tinega Divina Wali na my brothers wote Major Evans Omoke Bernard Asanyo Dere Wapunda Lucio Gembo Salome Onyoni Naomi Kwamboka Omolemereria engenengeni ya Grace na Grace Waro na Naomi Kerubo agoteba Grace Tinega agoteba muroberio bwensakia no wale meta kunyara kobaga komocha kana kwanda sensemeli ya WhatsApp abakolikaga agoteba nere Esther Ungwae kurachinsemo chia Kitengela imemo chio Nairobi agoteba nkwanirie Chris Oyunge amona Chris Orina batebinga babuke no tulime asomurubuli bwensa kya komo asante sana Esther Ongwae akolika agoteba nere Divina Mura kurwachinsemo chia Nyamarambe agoteba nkwanire omwana one Shali Kenyanya oyo bono igete miaka 20 no yomo happy birthday girl agoteba nkwanire omwana Ambrose amo na Obara boigo na Steve batebi babuke no tulime yomuroberio bwensa kengendere tukuyaliga na inche kogende sukuru bemono sana Divina Mura Evelyn Madam Evelyn Bikoro akolika koro chinsemo chia Narok enseme koro kwa suswa agoteba nonde imebuna botambe ebutuanze siku na Ndizi TV bemono sana akolika nere agoteba nere Miriam Ogao koro chinsemo chiogembo yotoke meya machoge chache agoteba ningi golete TV ane no ende bakomo ile no nyubo kendu borororo bemono segasma gokora kwania producer ino aseoko weka chibicha minute ni chibicha goteba producer wa kwaniwe bemono sana yo Miriam Ogao producer wa Miriam Ogao anibokla tinda iwe chimoino lakini amekubali asante atabirenga bemono asante sana Geoffrey Onyancha koro chinsemo cha Nyamarambe agoteba nkwanelio mongino ne Lydia Mora abana Sierra Steve amona Hayden bemono sana sokogendera kubuka abumbali bakulika gwetera senjira ya WhatsApp na gotebanga no tulime yomuroberio igon tuliko mocha asomoroberio bwensakia bemono manjumole karandere gutumekerengel kyo nage tume karwa getumire gera ntoke somo muna geikire itne twateana urigwa tebi yaboke asenjire ndonge ntotoko moteina ki yaya ombogo tebi na boka ektoka some karo geikira se studio go sombati otebi na ya boka igono na tumekerengel kyo se uchumbe ya nyingi gwetera sinambe yera se skin ya gorabu
usugwetera sensema ya YouTube Ndizi TV News kero ka YouTube ali asana nayo go chat ali go comment so kwenda sensema ya Facebook asana alia nayo kubeka uchumbe yao endi yama gutwikira senjira ire ndonge boiga sensema ya YouTube na botonyora Ndizi TV News boiga sensema ya Facebook na botonyora Ndizi TV News sema ya Twitter ndorororo @Ndizi TV News nekerengeli kyao unabotambe to kerganeti gwetera sinamba iyera seskini ya urabo naraiga kuliga goteba kurwa divino nkeo aligirite kura chinsemo cha matching mbumbi ya mono sana na nde timu ito nerororo timu hapana kosa bakora wana Kennedy Gisemba yani no bali mechi ni chinge kichabo cyukorara kurinde bagoteba ngensakia ne lazima ne kebeterero baraligereria bamaye guchikorara mbiya mono sana babo Jared Waro no muswati yo Ven abo David Kimoria yuna mashabiki kura chinsemo cha matching mbumbi bagoteba nga ensakia nero mambo yote miyomorobelio oseme ya Ndizi TV mbiya mono sana kwanya Cyprian Marubi batabinganto banchete ya Bosairas Bitange no murgyobe oye Euphemia mura yon timu diaspora amona bali bonsi pia mashabiki ito yabo Nyabuto korochinse mocha New Jersey ayuna mashabiki ito konyorali giriti morobeli bwensa kyago tabanga kazi nzuri nande no tuli mimba komweli mbe mono majumuri atuturaira na studio akego turamenta ekibiruge itenkoli inde tumakwirana tumagoswa turire ali arasa magaseti Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikubrukane chirange nigwikere chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine nubwatu muchando bwa maiso guse numanyetundu bwatu muchando bunuyo enyagitari ya KCI Hospital nigekurubo garali bwensi bwukuruwa lya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini cyekerero ecyukobara enyomba yo gukorera ukobara guse theater yekerero bwigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwigo rumono ngokora bali laser treatment na corneal transplant bwigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwaligwa na boigo bali bakurwaligwa na kogenda chinka cyabo nkwegelia barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga yizukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano noisatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano noisatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano noisatu enoti eye mumarakabere kianda isato KCI Hospital macho bora maisha bora
Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Pamana manjumuria karanda ko wati moroberwe ensa kya bona mambiense to erete bya kabisa bona ndini chika kircha bene to kuira wikasa magaset ko ndara wikiorona ra kuna mtoto wa rutu awate bano alimi yensa ketarasuka kabisa anyona evansi anyona ko jinse majidi cha matutu yere sebunga ya tutu masaba wodi ya gisima ko te bano alimi yomoroberi no mugaka Jackson Makori osinde awate anano alimi yomoroberi tari go chosuka awate aniga kwenda mugondo jagra chinse sato chago jinse sata kartua koro moroberio we ensaki osinde sakaria agote abanere no alime yomoroberio Sami Jesan agote anere ni gobuga kirebia nande no alime yomoroberio we ensakia tarigosuka mbaka engoli agangati SMS sara jigenda gutuma wetera sensemeli ya Facebook kuma chumuria ande nyichika chicha ben to kwende yemo aseyemo go ikasa magasedi turire nali airobolito lituko lya na botambe igombote gasedi ya The Standard na nchini wombate gazeti ya The Daily Nation. Ase gaseti ya The Standard ngana liro li mwambo seriro bolito mono limorekera se gaseti ya igoro yo musangano uyokagiro jokora kana litukolia mambia sense meli ya sagana ekero murai bwense Uhuru Kenyatta atakeri go jugikarana ose akagiro jugikarana somo kotano yo ekero jukomera na babwatani ao bekiama kya chupiri ne abarai kurwa sensemo ya centro ekero bono ya robereri ekero muri kwega gaseti ya tabuna okumukutano yo sagana litukolia mambia ose jingwana kira chigukwana ororo nigo kirabe echiogo nigo kirareta monjorori osegati ya Raila na osegati ya mokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto kero morikya tabuna enige kare turning point yomo raibu kiama GODM Raila Odinga ama no muraibu kiama Auta oyibo igoro mokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto korengana nabakwani gosomori kwega seti nigo Amos Kimunya oyore National Assembly Majority Leader mose umurai monene bunge gati ya Amos Kimunya nigo wananyateka tabuna Ruto niganyarete nigo Ruto mochiwe anene karacha gukora campaign cyayo gosiwa kereko egeka kyabwango na koirera buna tamo sigiti umurai bwense kero umurai bwense jetukumukana yayo kuraira insake korende rutera kamera na kugenda campaign cyaye igobono korengana no mukutano yukagero korekana litukuria mambo soroberi korekana litukuria mambia nigo rachi gukwanda mangana manene ekero yarekande buna umurai bwense Uhuru Kenyatta nigo agochikomoa koboko osiko mwendosi umurai bwekiama gia ODM Raila Odinga ekare gotebekana osumuri kwega sitendete gotebuna maminja gose ekero umurai mukuru mwaikibaki tega kurwa service erata kwaneti gostayete monto koboko lakini yarekande buna Uhuru Kenyatta era nigo wone sokire na goteabuna niga gochikomo koboko murai kiama gia ODM Raila Odinga nigo na mange akagero joko ne kiwalitu kuria mambia ase umukutano yasebono umukutano yumayekande buna sagana 3 unyore kurengana muri kibega seti niga goteabuna ekero murai bwensa tagetu kwana mangana mange ane kurwa sensema ya centro niga gochibwaria ni mosankana sensema ya sagana igolitu kuria mambia aba bwatani bekiama gya chupiri amo nabarai kurjinse mocha centro nigo bakagere go chigo ikasenseme yo mokutano yo ase abarai ange gosabandu chiri busano na Ibere bakagere go ikerana ase omokutano yo waigo wetani ababunge wetani ababunge 50 na bakagere go chigo ikerana ase musangeno yo lituko lya mambia anda kolengana na kanini kega oyoro mubwatani mebomo rai bwense nigagoteba ng'alitiko liankyo nalio murai bwense agochikobeka bene ng'ange kiagerire agochakomoa koboko Raila Odinga na tari muntu ndu bwense kurwanire kirgo kibo president iga yonsi ntuchito ya manyalitiko lia ankyo kulende karota waswase gazeti ya The Daily Nation page ntangani kigima nebicha yo murai bwekiama kya Wiper Kalonzo Musyoka oyobono engani mwamu egotebanga the indecisive kingmaker yani umurai otara manyanga nki agwenerete okona chakwae nkorokio koge siasa ama isonsi bono nigo amuligireti Kalonzo Musyoka uyo nyariko baka okora chinkwana na go consult ya soboime asam emitinye talimeke
na gucha kumanyanga nkayar arochi gochi asensemo ya ege siasa kurende eyabona nigo yaireire bali bamuganete gukorega sinere gose omuchieso muri kibugazeti ya gotebanga nigengo omuchieso bwike businike moni bikona kuminyokania kurende na asegeka kengani na ki Kalonzo Musyoka aragendere kunyagutama na ndara aragendere gutabika mangana ye wazi amanyanga ningo agucha kubwatesia egere bakorega siamo ase encherengia Kalonzo niye gotebekana wikabono iga nigabwate angechikula chimilioni 2 nuguteyemo asomwakoyo wanegento kiagendereire kuna koreta obututukanu asaba Kenya nkayate ni nige siasa chinga kichinde ateba na baba isago joini abo mabwa Azimio la Umoja andekero kende ororekana gate nine buyega kagotebanga na ande noare guika engoli osekero kenda ndo tebanga guika chinkwana chibekwe na ande chinga kichinde bwesoke oteba mpagendere to koro ukwana chinkwana elia manyenga nkayaro chige siasa kurende guika litkuli igoro nigatebetere noare asekeminano taramuanga ningo agojoini kurenda sama tukabwango igana kwana na gutugutira arenga ere takunyarga boga kwebwatesia ositakunyarga boga kubwatesia obo mobwa Kenya Kwanza Alliance abona kana kigima wanege ntugetigarete no gosoa Azimio la Umoja usatigarere bwika buna oka egere agende asokurwanirire kiruge kyo president ayo amana yanda mangu mwanchu murigereria aboko yanyora ase page ya 4 ne page ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation egere bwesomero mugano yugoro mutambe sana soboime egere umenyenga inki Kalonzo Musyoka arengerati inki Kalonzo Musyoka osenka yarochie asensemo ya gesiasa igo na rayo manchu murigereria kolinde asobu obwagare page ya 4 na 5 ase gazeti ya The Daily Nation mangana yu Kalonzo na iro bolita se gazeti ya The Standard se page ya 5 asebo Kalonzo nyar kawate abuna kwa yeranko yo asoko beka gobomo osoko beka correction asate betebuna ere no murai wiki amagia kanu video no moi mbaga ndete gwake kuko na barabuni go baligeti go chikonyoro burai bwenseye asate betebuna kibaraso asomo bwasi miyo mbaga ndete ne chingwana kolende ni gwatagete murai wiki amagio die muraira morodinga anyare gako moko boko Kalonzo anyare gakurikero kiburai bwenseye ya kwantari tukuri goro kerarenga se county ya Kwale asenze meri ya rungarunga karubandete guyakera ekoko ikokorekana na Kalonzo ne taramwa ostara naja ngai yagosoa kolengana nere nigekorokana taranaja igonigo atigarete kobanere no bomo bwaye bwa oka Kenya kortukuska bosio okay nando inyora mutukarire bwango iga roboti ndwa soka buna Kalonzo Musyoka ne rurachukuruke bandera ya mabwa oka abwate siwe gosoma konyoye abo muraiwe kya makiana Kenya umusubati madha karua singinjona soa sekondi ya oka kurende ngane yo litko lyankyo mbatu aru musangirika nobo asibara chikorali boikerano ngana kiere gosibarwe umurubili wabo guchimutugaiga ikazuka bosini gotokanda wikasi county ya Nandia skuru ya moneroro erokan ekorekana ya konya ya bere ase njerembe mono esarigete mono gosebirasi bisire kuwa nande nigere ya maomo asense meri county ya Nandia ekorokuna nyinyira skuru ya nyinyira ni gobono era sembe kolende ni gobono mo county commissioner bwense meyo Heman sambi anyareka otena skuru ino kebire ase kebwate obotutukana gosige sarigete mono ere sikuwera na abana terigo gosiekwa igento kirire omochana mwanne karo mo county commissioner yatata na skuru terigo gosiekwa no kebwate birasi bibisire kuwa konkana no muri gwe gaseti ni gate abuna omo county commissioner yo ni gaje tuge skuru yo koligere linga kyama gacha yuare kolinda gatana terigo rasiekwa gorengano muri kwiga site yandeta kote abuna no ekero baigitoro na bengiti yaro kanete kerase amomo metekere nyumba yatagukira momo ebibao mbere bikobororo kolende na baate abuna ngiti njaro rekanete gesiomereti kurwa sa momo ayu nanda abana bali kirasi ime nande bana mbatebiri na batame egento kyare tumuichano kolende abana kero bono bagatebuna goika bagendere ko base skuru eyo ekere serikali yabekire meroberi yabene chikwena kebunanga ke skuru eyo egwagajo kolende abantu ekuru ensema nigo bamochiri abo teneri gosabara ikuru ase county ya Nandi amo ne serikali enene kero batarabeke meroberi yo kwena kione skuru ingo sirwere kwena kebunanga konye kere ani gagocha
magaji skuru chingi korrekana na magacho taragacho buya no serikali kendete gusukuma umuroberi o CPC kurinde chibese cha CDF oyo mto Brigton nchirororo abajumbe bensemeyo tutaraikana ne ministry ya chisemi abajumbe amajukumu abo narariya mboramba bwati chibese cha CDF bakwagakire birasi biri byasalikire alafu nande bamago kwalire miroberi ndemenge wane kerekera sibine kinande engiti omaitene engiti nembe na bego koruma nande koleterra mangana makong umuntu siko somo mugano ina bakumanya ngikire teno ne skuru igotwara bokorga no bokorora no eno kungusana nanko ene kugora sense me yugoro yoboremo igoro ya mangana ao CDF korujinsemo ao igobona korra mangana mangare mwanju muriga konyore pe gaseti ya testana na bagwe somera nera mayana kingiti ya siomeri tukurwabu ngi ya hokororo mwanju murire karato gusuka motwe korende evangelist Jared Bugonko akolika goteba noale kuro chinsema cha Monyerero gotoka ime ya Kitutu North agoteba tuko pamoja mbia sana evangelist karato gusuka motwe bono moliki gazeti ya The Daily Nation epeje yo ntangani mwanju murigereria nigakubolinga bono ninkie omotaka aguchakoli bono omonto motaka inkia gochikolia asengencho bono buguma bwabeiro bokongwe ibintu nigo bigenderete gukina ebintu byarenga amagoria make bona twatebete kurwa litikuri igoro bono nigo bikinete ase ligorire igoro kigima muri kinarwete gaiga engana gosinarwete okobwekaniwa ekere ebintu byarenga ase omwaka orio eta 2021 amono omwaka oyo iga ensemo y'ebintu arwete gaiga neringa elite moya maguta omwaka o 2021 osomwaka oyo era niga maguta elite ya marenge chimisato na chisiringisato kolendo mwaka oyo 2022 karotoro motenyo kabere maguta ayo niga kugorwa chiringi chimisato 45 nemo boige enyame ekilo yenyama amwaka oyo eta nigo yari kugorwa chimyenye 52 na chiringisato wanekere kilo yo yabere chilingi 600 ase kile yamo esukali ekilo omwaka olieta nigo yarenge 114 kurinda bono iga nigere 133 omugati bwechikilo kilogramu chimyenye nigo rengo gorwa 54 kurinda sebono oikire chisiringi 50 nomo abo igo ekire yamo yesuguma oseka bichi eyetosimegeta chimegondo omugati igore wechigramu chimyenye nigore kugorwa chiringi 44 kurinda bono igore chiringi 50 nomo sara unyore na ekero mugati ukuguru chibese chinge chigramu chakabere igoro charingi igoro abono bagachibaga ke chigramu bagagichiminye ande bese kamenta chiringi 50 nomo nesugume kabichi ekile mbaro bakoro kuri supermarket bali batanyari gusimika nigo yarenge chiringi 55 nemo kurinda bono nigere chiringi 50 na kianda igo yani kirege ntonke mentete aso mwako oyo buna tuachagete bona kyomurikia kubulinga mo Kenya uli kawaida muntu uli mutaka ngakia guchikoba ekere bintu bigenderete gukina na gusemelia nkuyo ngebintu ebingo chikwera na birense nebintu ebimbiri byamana guse bintu biribire byekebeterelyo ngakere omoji erasimo twali bintu bunebiga maguto ukarangira chinyeni esukali abana bakonywerera nguri baende skuru ikona kyomurikyo yo akumetie asama asobwagare ebintu ebimbiro asobonge kigimanta ntakwane nkore singencho yechinsa enyorere gazeti ya The Daily Nation wesomera se page ya 10 egero manye amangana yo amanga mangi boige gazeti ya tistana ni murekerete ngani erio keraba Kenya bachita sensameria Twitter na goteba na rowa food prices kero bachite kumurekeralia bechbone page ya kane ni murekerete amangana yibona kero bugima bwakongire korengana no murigwe gazeti ya tistana ni gaute abuna kubatukana no murakero monene o akasensi yetu ya Kenya high taxes kuburushu kwebango yebintu biribi gotumeka anene ase migondo na oburwere bwa COVID-19 obwirira ebintu komenta na kubika wa Kenya sa kongo kera ba Kenya bagendete go struggle osebagendete kubetereria konyora endagira ya kirari tukunyore na ba Kenya bange nigo babwate michande menge korengana nigo batari konyora gintu bakoria ne ebintu ebinge okonga ogo muri kubika seti ya standard gosika seti ya standard ni muri kirete nga kinkereki kare kera kombe gosekera kumurikira go chema tukama kera go gatwaliri bweyemo igwaka godire ebintu ebinge na kwanyora change kwadinire gari go chinyomba kurinde boniga ekero gwagorire ebintu neribu ni gakwerera
ande yakubitiriri gutarira maguru mpaka buo utebangite mapema nabo kugura ebintu nando cha kubioni njira kogenda indo nyore transport ugoiki buo igobono muriki bw'gaseti namurekerete ibintu ebinga bwagotanga kibintu bya mentera maguri nandika kibika giri gochikomenta asa matuko ale gochi bosio igona bokanyore kaseti yao esomere ngaki bintu bwendete komenta amagori karagendete kukungasense yitu ya Kenya sepechi yeyo ya kane omuraiwe kiamagio diemerera morodinga nanyaretheka okuhana kauteyana ka promise usika kori era gochia saba Kenya bona ise kuirekero kyo president usikero kyo burayi banene na chiko ke iri goli diestima amo neri goli diestima amo na kuimokereria mangana ye trade gosamangana yo bonchoreria imeyense yeito ya Kenya raira bono ni garude ire iyo time dinki muliki bwe gasete ya anchirete kubekera ense magati ya raira no bugimo bwa kongire igokorana rende raira isikwera libaga na barachi gokonya kuimokereria birengo bya uchumi na mangana yo bonchoreri asensiito ya Kenya niga ya kwaneta ya litkurigoro ansensemo ya runga ansensemo ya kwale kerate biruna nere akorengana manifesto ya ego se bintu kiria bekire ensemo bira ucho konya abakenya ngamono go estima akumukiryo bonchiriri igoro erikwena kimunensiito ya Kenya nkwira nere uchumi ya sarikire mono chinga kichicho bono bomo bwazimio la umoja nigo banyariko bagwitana chinkwana amo nikyo ne bomo bwa Kenya kwanza magega yorobotirwa some turu muraiwike makia ANC Musalia Mudavadi ekerobarenge se forum imeyense ensemo ya Kenya Methodist University ime ya Meru litukuligoro abwase bono bakomochie serikali asoko twara likabeso linene na kubekera umusiga bakenya babutambe asenge nchonge bintu obugimayigo bogenderete gokonga korengana na barabo gose korengana na Kenya kwanza niyo bagotebanga ense ya Kenya nigebwate likabeso gwetana chi trilioni 11 nuguta eyemo yonkorengana na Kenya kwanza kurende wethera ase committee ye budget ase bunge ekora wana kanini kega oyole boigo mubwatani bumarai wense Uhuru Kenyatta nigo batuguteretare amangana yo nagoteba buna likabeso ense ya Kenya ibwate nigo rire chi trilioni 5 nuguta 5 natali 11 nuguta emo buna Kenya kwanza barenge goteba tinga kichicho nigo muraibikia makia ODM Raila Odinga amochirie William Ruto amona babwatani baye aso gutaka kwemanyekania gusiko aso gutaka koreta gusamaberera gatia abakenya aso gotebana Kenya nigebwatari kabeso nande ye maega ya Odinga gokwana ni no muraibense muske Uhuru Kenyatta bono nigo committee budget ya kanire bakanire kigimanga likabeso ndiri elio Kenya kwanza barenge goteba bono nigekorrekana ngingani yu ya chakiriko bachakire kuruterana bachakire komochania asa abandi bagotebanga ne trilioni 5 nuguta 3 abandi bagoteba ne trilioni 11 nuguta yemo bono intubuna abakenya igotugutigara gatigati ya tutamanyetinga ngokwano bumaene nazimio la umoja wetera se parliamentary budget committee ikora wano musike kanini kega usen Kenya kwanza bono ntukumanya mangana yunga ngokwaneke maene kolende kiombekelegia International Monetary Fund IMF akikemanye tigiyokanga lideni Kenya bwate ndirerieri ntubone tutereine ntukumanya tikotogonyo mupiro yonga ningokwano bumaene Kenya kwanza osena nababwatani bazimio la umoja ayo naboko yasoma se page 12 ne page 13 ase gazeti ya The Daily Nation. Alingane ligoro ye pache tipo igogo se igoro ye deni Kenya bwate digo irobortase gazeti ya The Standard page ya 5 asebona barayibika bomo bwa Kenya kwanza ubukura n'umukonyi w'umurayi wense Dr. William Ruto amo n'umurayi w'ikiyama Kenya simsani brabade amo n'umurayi w'ikiyama ya Ford Kenya Moses Gutangura nigo bona bamukiri yandishike soko bwatana kumurayi wense amo n'umurayi w'ikiyama yo demera amorodinga karabate runa nero yaendekiri Kenya gutwara madeni ya mangi karabate ababona barabate abuna edeni nigo yarenge chi trillion inye enuguta isano kolende nigo chike chi trillion 11 enuguta isano ibere chi trillion kuna bagote abo nande bagote abuna bagosabense ya Kenya gosebali batenete kanje serikali utaji gukora likabeso linde anene ekero murai bwense akagere gukora chintunde cha ibere bagote ana bara abali bagochikukabesa baratigake transition era akoru goso ubonchoro libora akoru
ekero murayu munga koira ekerugo araba majuka besa guchakira mutinyu gatano na gatatu guchakira mutinyu kianda umwaka yoiga ayo nalie Kenya Kwanza goteabuna since itu ya Kenya atwara madeni unyora na Kenya Kwanza bara ibandi mbale bara sobomo usibara serikali igobona ndino kuganya torore na kitugusuka gochibosi boigo ase BJU Ruto nigagendete gusoma konyo murayu bwense William Ruto nigagendete kurira mono na goteabuna mbale ababwatani mbale bali bakomoko boko murayu bwense Kenyatta bagendete gusigita ugotabwatana kwaye gusubwetana kwaye no murayu bwense Kenyatta sa debiruna ere na Kenyatta nigo baigwana ina nko karabali gasibune robereiye na komochia umurayu bw'kyama kia ODM Raila Odinga ekerate bina bali bakomoko boko Raila Odinga bali betakirite amayaboka asibona abuli abakenya yaya baligererie bamanye no murayu bagochigochora ngakiale ekeroto kwanda sobochorio bonne bw'umwaka oye igoruto nigagende goteabuna yaya bali bakomoko boko Raila bali betakirite amaya oka ande bagoteana baru bagerina Ruto agusugumu goika enkoli ande naba abwerere buna nabara chikusugumu kabisa tanyaraga koenda ko tanyaraga kuirekero ky'uburayi ense yanene katwende twirigania kuchasobochorio bonne bw'umwaka oyo nabakonyera mangana ayo sebechi ya gatano kasedia the standard nyara ko gwesomera Mwancho maligeria yuansi kagenda tukugochera korwa Ndizi TV obwansi bomugusi omoroberio nensakya tatumya kasense moyende ya studio kero tukwirana tugendere gokumanya asenchira yobwenge biamono nande tubise gusuka Ndizi TV obwansu bw'omugusi ine nobwatu muchando bwa maiso guse nomanye tundu bwatu muchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nigekurupo karali bwensi bukurwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barobu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara guse theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwigoro mono ngokora bali laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibiro bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bali medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batalire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oboroso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuku bakiresime asenamba enoti isano noisatu Ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na Ibere isano na Ibere isano noisatu enoti isano na Ibere enoti kianda isano na Ibere gose enoti isano na enoti Ibere isano noisatu enoti eye mumarakabere kianda isato KCI Hospital macho bora maisha bora. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na Ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed.
Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Biyamano mwanjumure karanda tukubati murabirwen sakari tukuria chumaina jitarike merongevere naibere mutinyo kabiro magujiruvere na merongevere naibere kartwate yaire tutu mpaka omwerio kartwendete kuko retera mangana ayakuru ensakya bono mambia mara wadana lane leopa no alime yumurubiri obwensakya unkwenyi Douglas awate no alime yumurubiri obwensakya Joshua Roli nera awate no alime yumurubiri Alfredson bin Kifaruson awatana Alfredson bin Kifaruson son awatana no alime yumurubiri wensaki awatana babo kirbiya no balime yumurubiri katondera tukuliria magaseti yeri tukuliria lera karongo ikase bechi ya gatano kabiri gaseti ya standard nikobona obomo ose nikobono obomo wa ODM gose kiamagia ODM kyanyade kigutuguterare chinkuma gosoko boli koli ko mora ko ababwatani be kyamekyo badibanyana bagate abuno mukutano oyurubiri bwe kyamekyo ni gorobereirie gosto bwadiri chiko se constitution ye kyamekyo bono kolengana n'umuriki obotambe ase kyamekyo edwini sivuna nigabanyaka gutuguterare okoboli okwo hanne kulikuwa kurawa n'umunyabiasara omanene Chimi Gwanchigi umuriki omanene General Secretary bw'ekyombe edwini sivuna niganyandaka okana na bateyabuna amangana ayo ababa kwamereri igoro yo mukutano oyo mbari batamaiti egento bakora kurinde barwate n'umukutano nigo ojokorekana buna orobereirie nande mbabwateti amachiko n'amarawa yoko aligania umusangano inyorena mbari bakoragwa na Chimi Gwanchigi umunyabiasara manene na nyaraga ko ndase court na batabuna umusangano oyo nigo orobereirie asenjera embe ose machiko tabwatetigwe akero tutigarita sense mepeche yu oige kyombekeri kyobotuki amo nobosalia DCI nigo bono kyanya dege gotebi Chimi Gwanchigi boigo nigo kyamo samoniri osikia mubodi anyalaga kwira ni chibunduki 10 boigo na masasi chiminye 53 nigo yabamwete Chinsa 72 hours kuirania osego salende bintebyo ocha serikali nigo bono yonda kumachugwa buna nigabwate bintebyo Gwanchigi nigakumachuguna nigabwate bintebyo mamincha neri chiko igo bono nere nigate tuguna nyarga kwirani ebintebyo ando nyore na Chimi Gwanchigi nigo anyade kagosongerwa na mangana mange anene disia ya murangeria mangana siasa na rororo nando ikote abuna nigagosugumuge siasa kodende nigo tokwentorera na kingu cyare kwirania chibunduki 11 awotebekana abwate mutumuntu gutwa chibunduki 11 na masasi mie ya chiminye wetani chiminye ikine gendo yogo sana sensito ya Kenya Manchumurigeria gusuka mutwase gazeti ya The Daily Nation bono no muchaka no muya ochiase omogaka Sereta Samuel Kahiga oyo oigorere tukorwa asege siboli tukoria Jumamosi akagenda bakenka yaye gotoka Malewa ase constituency ya Kipipiri nigo omogaka ya Sereta Samuel Kahiga anyarire ko basege sibo ase miaka 30 no yomo maega yogosibwa asama macho yokoiba gotumeka chinguru bono korengana nera gotebanga tinyegene tigoika bono ngana nyarire ko bakingoira na nkabwone maega yokomenya ase egesibo emiaka iyo menge kigima abwase agoteba nigo abekirtuli macho yokoiba gotumeka chinguru bono nigatebire bweso Miriam Mange abwasa nyara ko baga komenya mono ase chera ya Kibosi amone chera ya Kamiti abulitanganinga igo egesibo kya kiarenge okongentwa na goitwa kurende egesibo kigacha kigaonchurulia na koba egesibo kya maisha gose life sentence maega ye anyare ko bakagokora chi appeal maega ye appeal maega ye chi appeal chinyinge no malio ya nanyare ko bakagwanchirwa na gosoka korwa segesibekyo nigo yabeto mogoko manene ekerare kubutore keki na basibo bande
nande niga nyartu ko baga ko be trust kero komenye emituka mange nigo ko be trust ya sabaskari na igo bono na igo tuli tukulia Jumamosi kere ya mate banyartu ko ba kumwarigania bono na bokorase epejeyo ya gatatu bunagenderete kurageria chiombe chiaye bono beire omonto bwate obosibore kwe miaka 30 noyo moni minge ntwakorerete oyonde asomoro brio na yaitire onyartuko bakagosibwe miaka 23 kuri ndoyo chire mono nigasibitu mwaka 1991 Kartu kuskabosio ringana rinene go seringana ndi morkera sikasi ya testana nigobono omona siasa stanel di fondo niganyartega kuri statements niganyartega kuri koroboti annekara tebetumna nigairo rita mangana ya kwanterit kuri Jumamosi agate abuna ya abantu mbaro balengete gochi kumu kurusho bugima bumurai bwense boigo nigatete buna ya ere nigabwate abantu mbaro osaba site mbaro birori mbaro batake bale ready bale tayari mano gochikoru bo saidi kanate yate una ya ere no mwana siasa omukoro na nta kunyara ta kwana atabuga tibo saidi boisaine igoni galigete roboti na gote abune ere na ready goika na koreto roboti oruo ekarigeta sikiombekeri gia obotuki no bosalie ekarobona tete na ya ere nabwate obosaidi gose nabwate obosaidi boisaine abantu abakage babekire miroberio yogochikokora obosari anene ase umurai bwense goboni gatete bune nabwate evidence na information iranyare ko pack amangana aywa ya kwanete nagotabuna abantu mbarororo nande nigarweta marieta kolengana no muri kwegasete nande difondo nigarweta marieta ali akagerite abantu bari akarite na barachi gukora obosari obu aburitko ligoro nigarweta marieta yo nagotabuna ya yere eretari koroboka eretari gukwana gento atabwati chifa sigobono igona ligetoroboti ritko ligoro no kuganya tororena ninki kegochokorekana kari kyombe kyobotukina garo gyachakire gukora obutukibwaye na kumanyanga ki ekwirira gochibosio bono gochi kartus ko bosia kego to kwanda Nensemo ya Kisumu ni okora kana Ibere ya nyadi ko to kororo kero mugabana bwe county ya Kisumu nyangi nyongo atagete kuchikorigie kerugo asentu ndende ya kabere ekero abantu ba ko Chinsemo inye Chinsemo yo tieso kirina uchikomo akoboko kolende bali bakwamereri anyangi nyongo nikobona baro be minjiri na goteana yaya tigo bosiboro nya bo korekana se kema ODM na nomination chiko korekana senjira ere endonke iri kwena kebuna omubuyi oranya ore chikura kinyinga se obochorio boke ngoyo gware ticket ye kema ya ODM oigo mugano norege omanchu murigereria omonto mogotukigima imense to ya Kenya ando korwa Nensemo ya Lamu omongena serieta Mrs Gatua we miaka 120 na nyartko bakagusiria obogima bwaye omongena lea kolengana ni kibande kiaiga agoteba ibore tu mwaka 1902 andi nigabwata bana 15 na limo asebono mwana oyo monene abwate miaka 90 kulinda sabana abo 15 nomo nigo kianda banyariko bagusira kolengana noyo molende tumongino yo lea nigagoteba ngangina konyetarwareti kolende nigakwa asugo kukwa kole natural asengencho yogo ikemya kemengi kigima kurwase county ya Lamu tumaiti gose ntunto ikemya ke yose nje nabongo kento ma producer itaro se rengete na togoika na botogoika na togoike na gochigoro akiri kubati ndagiro mete koriegwa ndi bintu bya bujire squeeze yo korengera ryo Kongo mangana digital no ikemya ka boli menge no mongino na bakwete kawate miaka 120 mwanchu muligere kurwase county ya Lamu andenere mongina omogotukigima imeyense ito ya Kenya producer itego totabinge birone chinga ki chiaminyo kire nande na mane chierire ndowikira ndowikira bono mwanchu muligenda onyorere copy yao ita the standard osonyorere the Daily Nation the star gaseti riwanjite abanyaro ko gasomera manki kende twa gochute twa kwa manyina rali ara sama gaseti ko na mange ali kiroro na na bokwenyorero nyore chinga kichao chabene na ko yasoma omanyenki kirime aso ase obugale tete tutigerabu tukwirana na mangana maya yensakia yabona mambia iko tosuka
Mugusi. Ndizi TV, obwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nagokurentera chibicha chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asoro gonkor bwogusi niji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori Nensemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite koda ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Chumuligereria nigonda Nensemo Yabobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi ontita tena batambe Brian Sagini Isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo reporter yene gataseri Ndizi TV korwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Ureya. Chingi gikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayo no mumina nero karansa nabanda ari nyumba manyasa ba karansite naro komya bayiseke abaganga abari kunyara barase meino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransire n'abamanyi b'Kigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigerera mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye Kigusi na kibinto byare na kibinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibere cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibere mejideke kumna isano chia mugaso Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Nande nenseri ya bene ya bona mami ko kwira semesa ya mangana maye hanena somoro biruwensa kiri ngo manyina ralera korakante kurugoro mpaka boni igono kubori kwano yaro kuba mona inchigo ikomari yana na bakwenda gutupwate sensemeri ya Facebook tonyora Ndizi TV News bega sensemeri ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News na bago to tweet @Ndizi TV News na kerengere kyao ni gotukiaria ndikireta kira ensa gwethera ase namba yera seskini ya igora bugo kaba mona inchigo ikomari ona botambirie theriane Brigton Makori Kerembure nyinge gendete kwenda kigutwa sorongo rwa gusini gobona abantu baburiwe kuba maiso asama bwago anenekero bagochikuya emochanga gusamagena ayani gago chamaega yomusacho yomo bwe myaka yega tugusiro buguma bwa elite kurigoro asensemo ya kiamwazi ime yabochura ekarachete ko yamagena nako mumekwa nerigene irio ekerera gusiro buguma bwae natokonyoro roboti rokubwatia Umujano noborro ni gobwatete kenyoro kiabochura kiamwasi asebunge ya kitutu jaji South maega yomusacha bwe myaka yaigatwa kubwateraniwa neribwago asaliko ya amagena kubwatikana nabamenyi bensemeyo ni gobateanya gusira agenda goikasa ko ya amagena kurende ribwagerio lyanyarari kumugwera kubwatikana nembure nyinge eyegenderete gotwa abamenyi abo ni gobona banyari bakuburia serikali kobeke merobeli yabe nerikwena kibona amabwago tari kugwera abantu ase Chinsemo umwana oyo okorokuyo chofe mbera ore kasini yane igari nge kuyamagena kwaye mataiga ekarona aji kotirimbo kojorona nyora abantu mbaenderete kumurusi ororo ekarona ikoro na nyora ba kumurusi rakina nyoro ikire ngosira ngibe komana na mukandi chuma tubasa ko reberia nyori aberi ukia atambe tubasa ko so uchima na mukandi no mwana ominto igabwe ndu tubasa ko so ime egere uchikwa kamera wa magura simora ari anyore rinde agere makuri mamara gochimagu tukama akante ndu na igure nigo abo kabo yamambia ochaga igano akore gasi ugenyorere sabuni kero kende na okonyira abana baye bono iga mungno yagenda bune batebekana oiro mwana na yegwete bo mere nyagitari egara mutiga ga gokore gasi ayo koyarira babeli ga na kurusia magena bono ga chonyoranga oborire taikororekana ndonsi yagera ochaga ko tebya bantu ngana tiga omugako yega lakini bono igo oborire abamenyi abo nigo bono banyari bakuburia serikali kobeke merobeli yabe nerikwena kibona amabwago tari kugwera abantu ase Chinsemo gongo saba serikali tobwasi igorende tukanyete serikali erorenga kinande gunja mangana abantu baminto ari bakore mamagena mwatema ko cheke bono ngine yembura ono mwaika se mwarende ngoro ya sogo jime mo soime boigo nigo bamochiria serikali ekereko ira chinga chinyinge goika asekere mubasukano yanyarire gekoba akimota kwanja serikali motu abere ekero twanyorira bakanguno obo mwacha mapema abanyanyimbo bakisi county onya na marumwa igunga maruna arabwate chibiba kanga mwacha mwate mutwatere bakachisugunya chitamba ndi kuligiyo kubaranga no kubatenga maruna rega chibibe 200 bagika banya no muntoro bakurusyo bairega abanyanyimbo nigo baika sensemeyo na kurusyo mubiro nyagusira na konyoira asengendu asebono emeroberio yokumaeni nyagusira yachakiwe ngolipoteria egataseni Ndizi TV eretariane Brigton Makori Serikali ya kaunti ya Kisii gwetera ewisara yokurima ose wisara ya mangana ya agriculture ni gobono ya jakire meroberi yokobeka bene rikwena kibuna ekemeri yeka wangukini ukere asensemeyo buna omuriko ito Bimanyererio hagotoerera Umujano noborro ni gobwatete kenyoro kiabochura kiamwasi asebunge ya kitutu jaji South maega Chingaki abalemi bagendrete kwemurunganeria obokina kwa magori yebinto ao ase obolemi bwabo nigo ogosemeria ase obolemi bogendrete kwenekigwa ime ya ATC Kisii nigo omwaziri bw'obolemi Esman Onsaligo aumerana nabo bwatani ase obolemi abalemi bekemeligie kawa omwabisa omonene korwa Gusii Coffee Cooperative Union naenekia igoronga naki obolemi obwo bogendrete Gusii twagambira mangana maya n'abalemi baito ba Gusii twabatebiri guna ebwenereta koba wetera sekemelie kigie kawa naende litukoria rero twayakambire koigwanana into each society chito chonsi na estates chirichiko dina mangana coffee egera tolenga ki egente gie kawa kyabeira senchiringia omulimi onyarire gofaidika
abalemi abo nigo bairaniria ng'ambu ya mono ase serikali gochamo na kunyora omulemi bwekagwa gusi ase bale no gosemeria onsi naikirane konye tubwate bigoche binge konya bise bigosari koreta chikawa chisareke lakini mbia mono asogwikanande gwakorire gente kia mono iye kworokinga konya abantu batagete kokora obuchanja ase chikawa naye kwabeiro yo mobo kwa usekire na gwateneniria abantu abo mara moja iye ro mogokumu ya mono nonya twarurega entu abali bane turi no mogokumu ya mono egekogera waziri watangire binte binge byango cyo gusaria buri mwitu bwekawa Esmano Saligo na kwanera igoro yemeroberio arachigokonya abalimi abo twari kuigwa maoni y'abalimi baito na abantu bali bande togushirikiana na bari bwasoko mento buri mibwekemerie kigito giekagwa twabatebi nga ntokoreso konyara toteme sana tonyibanyorere chikagukire chingi yabagosimeka mono muna ekagweria Blue Mountain Coffee eyere nyinge mono asekisi igaiga ne aba shirika baito batotebiri mbanye bwate igonto chito ase konyeraria na gotebia abalimi baito banyare konyesimeka kiagere bwate equality akoreta chibesa kire igoro ntwabatebi muna bago gochikokonyu na serikali ese bago chikonyora chibesa kiri abakonye binto bibere bitato ekero chibesa kiekaguchitaraika Gingo reporteria egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi akere kiombekeri kiobajori ne chimbebe kendete kuriki abakichikurana ne gwetira jobs chiabo ekero entunde ya kabiri ya erete nigobona abantu baendete kurikiwa ekero bone kiombeki kendete kwebeka gusikwiro biri guchaso bajori bonne bumwako yiga bunandemo Steven agotwaerera kera omo Kenya na bwato bosibore bwo gwake kura somura yara chore nonye igo esabale nige gochaka no kweriki chikura abwase kiombekia IEBC kianyara ko igore entunda ya kabiri yo kweriki kitariki 17 na Ibere January ko ikachitariki 7 na February omwaka oyo abwase chibunge au chaire birengo byogo ikeri narenga komanya birengo bya ikiranite gwime bunge akishtutu chache South. Tukiangalia takwimu hizo awamu ya kwanza tulisajili watu 5,014 na kulingana na kiwango ambao tulipewa tulifanya 38%. Awamu ya pili tena tulipewa tuseme kiwango cha watu 13,029 na kwa hapo tulifanya watu 3,675 na hiyo ni 28%. Kwa hivyo tukilinganisha awamu ya kwanza na awamu ya pili, awamu ya kwanza ilifanya vizuri zaidi ya awamu ya pili. Nonye igo maiga yentunde akabere koera nigo bono IEBC igorera ibagase bali bonsi batanyara kweriki okorabo korwase chinsemo chibekire na bisi cha IEBC chiechibunge. Tunaendelea kusajili watu mpaka hata leo. Yeyote ambaye anataka kujisajili kuwa mpiga kura anaweza fanya hivyo. Tuko na mitambo mitatu. Moja iko katika ofisi na mingine miwili iko mashinani. Yeyote ambaye anataka kujisajili anaweza kwenda Musocho, atapata mtambo huo hapo. Kuna mtambo mwingine ambao uko hapa town na inazunguka kati ya town na Nyatieko. Nigo bono ilda sabire bali bonsi batarailiki wokorabo. Kwa hivyo iwapo hivyo vitambulisho vitafika kabla ya tarehe 28, wafike mahali popote ambapo wanaweza kuchukua kura. Magayen tunde ntagane tunde akabira se bali bonse bale kweriki buna bakichi kura konyara kwera nigo bone kiombe kyobo chulinye chimebekia IEBC kanya lire koigora libagase bali bonse wateganga yo konyara kweriki kwenda ase chia bisikene chechi constituency che kiombe kukia IEBC kwenda kivuna kweriki wale sebate do bunamba bwate bituo au ase chi constituency ase abantu baranyare kweriki kwenda kivuna konyara bali libagali abene lyo gwaka chikura bose bochule bone bo mutinyo 5 na 3 omwaka oyo. Ginko reporter eta senikia Ndizi TV ele taliane Ndemo Steven.
Obomo waoka Kenya hubo kurawa numara wiki makia wa Bakaronso musio kama numara wiki magia kanu video ni mohi nigo bana banyarbo batabuna nigo obukurumi banyarbo kwira ni insi yeito ya Kenya magega wego nigo batebuna na ubo kabaranyare bagojukumuke ibirengo bya mugendero asinse yeito ya Kenya aneka babulia ba Kenya gochukoba hali baga kora insi ya Kenya krobo chodwa korekana umwako yoga. Leo tumekuja kueleza kwamba Oka iko. Oka imekuja kuwasaidia. Oka imekuja kuhakikishia nyinyi kwamba uongozi ambayo iko mbele ni poa. Mandugu zangu, tafadhali ujichunge. Uchunge maisha yenu na uchunge maisha ya jamii. Ile umaskini yote ambayo nyinyi mko nayo na sisi wengine huko pale kila pembe ya taifa letu la Kenya inatoka na ufisadi. Macho ya wale watu wenye ulaghai, wafisadi, macho yao, na ndio nasikia wengine wanataka uongozi kwa sababu wanaelekeza macho yao na mafikra yao Kwale County. Kuna madini mengi kama vile rare earths, titanium. Kuna madini hapa Kwale ambayo ikitumiwa kwa manufaa ya wakaaji wa Kwale, nyinyi mtakuwa katika mstari wa mbele ku realize development na maisha bora. Lakini kwa sasa mnakaliwa kimabavu. Wale ambao machagua kama gavana na wale wengine ni lazima sasa mchukue hatua, na ndio tumekuja huku mashinani tuelezeni. Mchukue hatua ya kubadili kwanza nia zenu, mafikira yenu, na mseme Kwale tumekataa wafisadi. Wangapi watakataa mambo ya ufisadi Kwale? Aina wana kwariganira semambi yabona ko ndinyurage koraga Chinsa Iasano na Ibere cyangwa se n'ikiko ikasemesa magana mayiri ngomanyi amange arituranya to gusangire kurubono lya kire ko ikachinsa ikigo kabamo na intwe na kunyura buna nigo twende tokora turi muri rwensa kyabona mambya lituko lya chumaine twara uburiro biye litariane Brigton Makori. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi ine nubwatu muchando bwa maiso guse numanye tundu bwatu muchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nige kurubugarari bwensi bwukuruwa lya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma, diabetic eye complication, kubara maiso kubwatekana na barobu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara guse theater yekerero bwigo abanyagitari bubwate nigo bwatu bumanyi bwigoro muno ngokora bali laser treatment na corneal transplant bwigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwaligwa na boigo bali bakurwaligwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyagitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF, APA, UAP, AAR, Madison nechide chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium na buku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mumarakabere kianda isato. KCI Hospital, macho bora, maisha bora.
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo babwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenege tesini kenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na Ibere eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi, sikuwahi kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Ya kuwa niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hayo ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya baadaye. Ya kuwa niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hayo ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya baadaye. Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri. Huku niliko wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu
najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko nyumbani mama. Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri. Huku niliko wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu, najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko nyumbani mama. Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omokene no karanda ukaribie njera nyagoseta. Omokene no karanda ukaribie njera nyagoseta kaingucha kainkoronga. Uraiya. Jingi gikero cy'umugusi n'umurobyo bw'igikoro cy'umugusi uyore nekirenga ikigukumanya cimbwe cy'umugusi cinkenco cinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugaka bacegesa mugakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana babanga ari nyumba manyase ba karansite nero bakomya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ikinyiga kirecho kingekero cy'umugusi ayano tokuriga mange tokwana mange kero tokwanira igoro ye kingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibere cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibere nejideke kumna isano chia mugaso setunde baba ngai tenga kiritoke moiwe Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mano manjumare karanda ta kutubwati anela somoro ruensa kali tukulia chumaina nali tukulia chumaina butambe twa kwanda mangana afya na mangana social life bintu bitu tana ine ngakito twa twara kwanira neka tukulia mangana afya yeri tukulia rero manjumare bono rero nande twa gatura kwana mwanaye uraba magani tukulia tukulia rero karuto ko engage tura kwana igoro ya afya yeri tukulia rero karuto kwanda mangana mangi no chinsi ya Kenya ngakenda te gwituma akobekero ya bene rikwana kibone Nensemo Yebimanyererio mukiriri goro nyirona ase bintu biri bitano gose bine umurayi bw'ensanyatka ukwana atebete ekemo kyabo namngana afya a universal health care yagenda takobeka ntwaro umurayi bw'ensina enda sensameria Mombasa na kwigora amangana a cancer center sensameri model cancer center sensamo ya Mombasa nande emirobe nenda takobeka county aho irikwena kebuna mangana afya ngwimukiriri gwari goro kinda bante kero montaru alibuya kero montai guro bakinye gitari abwenire nande nigekonda bikera ense rwalide usando barwalita sense igwense te kwenda kera to kwenda skuru korwalite to kwenda gas korwalite to kwara mirimo ko gwete bobe ko bwate birukunyo lakini kero afya yanyadege kwegwa mo stadium mutangani usiri bagari tangani ekero monta agure bakinye gitari gose airwa mariogo gose serikali yabekire miriro yabene kwenda no ne county chito njibwate Ensemo Yebimanyererio isaine nigo turamenye buya no nyenchara emete enchara no buruire mudeba mugusia korateana mbuya no uraranchara kuja toba kurwarete usiko wado murwire kyara kano kwatwara murwire igona nebe so gutumia gwaka mukapikuru asomo buko igona mundu matana mbiye no banchara kubwa kurwara igona kito turarigire na amangana afya ime yorogongorwa iturwa gusi no ne sito ya Kenya ngima nabo majumure turataka tukubuli bona no ne kero kwegure bobe gayuja nkonyororo bokareri ngo bonyorora senjerere ndongase county ya Kisii no ne county ya Nyamira ngakiro cyo bokareri Ensemo ya afya goseni go kuigube kwenda se chemistry turarikirwe mariogo
kwagenda kwagore panado usinko ngakiro cho bokoreri wa mangana afya asoro ngoro iturwa gusi anna se county yetu ya Kisii ne county eri ya Nyamira tutari kwebensi yetu ya Kenya ni kiano na bagusimba bali bameta sinsemo cha Nairobi bameta sinsemo cha Nakuru Kisumu Migori chi county chonsi meronge enena isano ibere bagusimba myetoro saba Kenya mbamyetoro bono leo tukuboli ngakia roje bokoreri bwa afya ime yero ngoro iturwa gusi go sasinsi yetu ya Kenya konyorore afya abokoreri bwa afya gosoma okoreri bwa bachenu bunitakire usitwikira ndi birengo biri byokonyora ensema yo bachenu bunitakire igo naye bantu mekerengere kya gwitira sinamba iraseskini yura pia kigimo mwanchu murigereria karoli tukoria rero no yomintate birtu kwanira iguru yo bachenu iguru ya mangana social life ekarolero togotebanga korwa serikali chichi county chicha use devolution echaka gukoriga simense ito ya Kenya bone bintu bigaswa mashinani bono tukanyoro bokoreri bwe county nero etinirete county bono ne county to ya Kisii na Nyamira nechi agenda chinene chumuraibwense obachenu neregati yabo ali agenderete gwikirani mense ito ya Kenya kurende ekaro tokorwara abantu abange nigo tokumnya ko chinyagitari chiri cha serikali use chinyagitari chi private twatumeke kadi no yene ya NHIF bono tukubulinga ekaro gwikire senyagitari yao andonsi ali asoko igubube kwa minyoka kero kende nakyo bokoreri bure ekaro bono tubwate obugambi bwe county tokonyore bintu igase tule asekero montale ngaki birango byo bochenu bire asino nenyagitari yao kogenda obokoreri nakyo konyora bure nigo wika kwanyora bokoreri go bore nchiragete ntunto kumanya nakiagerere twakoboliringa ngakyoro cyo bokoreri kurwa ci serikali ci county chicha tochaka gushugulikerwa amono mo governor n'abaseneta n'abagambi baito yani generally ensemo yo bachenu ngakitwe ikirewe ikabono iga kero kwenda nyagitari na kibirango byo bachenu bire na kyoko nyoro bokoreri compared to dito taranyora ci serikali ci county igo ngaki na kitoko boli bono mambiora sangana into sengencha bande osanya eturenda nyagitari directly konyoro no nyeno bwata nyono murwaire otagito bokoreri bwa bwango ngaki eko chiyara bekaro wekira se enyagitari igo nabo gusangana into wetera se enamba yesimi erega bwa se TV yao enamba yo nabo ko yetumeka senchera ya WhatsApp genda gali se mitandao Facebook tonyora bana Ndizi TV News genda sensemo ya YouTube no tulega live nabo gutume comment yao gigali angana kyoro cho bokoreri sensemo yo bochenu bogendrete angena sole gigabo asengenjo takwanete bantu mbago cha kumanya abantu nabo bagwasimunga kirege ntombu yakere usabantu basimunga bintu mbiri bya kumbe bintu nigo biri bya igo sangana into guchagiga se studio ora tatebinga experience kia karwe kirenya gitari na kyoko nyoro bokoreri sensemo yo bochenu ewa aki ganjo monjo morito ko bolna ki ayno isanegete no bokoreri ibwinya gitari go sansemo yo bochenu imeyes county ya Kisii go sene county ya Nyamira taki bonto to sangi birengere kyana buranyo no bokoreri ayno isanegete no bokoreri karwo ikirasinya gitari bokoreri mbuya bokorore kanoro mbuyo go turitu mbuyo mete na bore geno na ali kwanya no iwete bobe lakini kwarungu chwa mpaka kwiwira ni bobe mono ose kwa bwena wata ni ntaikaransa na sepenjeye tigangende nyomba bwone igobona kitoko buri majumure turakwanira igoro ya afya gusobo chenu ase county ya Nyamira ne county ya Kisii ayino isanegete no bokoreri bweche gitari jito anene gusingi gitarabe gusingi tarakor gusingi ya koriru elinde afya mangana yensemo yo bochenu nyarige komukirira igoro ayino isanegete ento atwaro ururi bwa COVID-19 gocha abantu gatware mejande menge ngwarana ngakinya gitari jito chiakora no isanegete no bokoreri yobana tumekengel kyaro gwetera senambe yira se screen ya igorabu nabo igo nabo Thomas nseme ya Facebook nabo tumekengel yao na wisanegete nabo tena ya engineering sanegete no bokoreri mbuya bokogenda na ande mbuya toko turituguya na tusanegete nabo tena ya things sanegete na ntro china merobinire tarabe kugana iga gendo ngirige tarakorwa gato kumurekera mangana yo bochenu lituko lya lero na kuna morning aguruguna Ibrahim Nyanyuki omwana omanwa
koroji nsemo chitia Nyamira County Nyachogochogo kinyorukia Nyachogochogo village Busamaro ward agoteana no ale ime yumuroberi bwo ensakia agoteana tukwa abantu bonsi ba Busamaro ward nandi tobate na yaya Ibrahim nere no ale nere na bara chikoreta monchuroli anene kro Ibrahim nere agoteana ngoli ale kirokyo wa MC ase ward eli ya Busamaro ward county neri ya Nyamira igo nera agoteana no ale ime yumuroberi oyo ni Ibrahim Nyanyuki Omanwa agoteana no ale ime yumuroberi Stevenis onsiemo nera agoteana no ale ime yumuroberi bwo ensakia agoteana tigatoka ndrere ekrotoko nyorobo semia wakera lituko igo tigatosuke gosibosio ambati nkati ya wali banda to SMS chabo gwetera sense ma SMS na gwetera sense meli ya Facebook manjumuriria sanga mona intwe kiarme to bokore sara ndire bokora aba bokora turubana nene ake nene ka serikali nene metchekitali abantu mbari banjite kwena nje gitali chia private chinyekitali chia banyene bako kane chinyekitali chia serikali abana bawo mebirangare bawo taina nkibanjirete none chinyekitali chia abanyene jigaro korobo korali obuya kubwakero kuri serikali nyekitali chia serikali anene metendo bwa nyekitali binake nyekitali nene ya kisi teaching and faro hospital level 6 ndo nyekitali chinde buna nyekitali chinde chia Nyamache nyekitali chia Marani nyekitali jiro chia serikali na nyekitali jiro chia banyene bano gomanji muri to kubona aheno isanegete no bokoreli bwo bochenu osinyekitali chito asorongo rwusi ase county ya Kisi ne county ya Nyamira kende tukurewa manganaro mariongo karabora ibintu mbere bikobora aheno isanegete kiana bura nyorona onde naro wiko oisaneka no bokoreli na naro wikororo tago isaneka no bokoreli na bari bakubobe oteana likangwa na gitali tigangenda no ne chemist kirange nyore elioko ngira ne nyomba antudie kubona tumekerengel kyao wetira sinamba yera siskini yegora wende tumago sanga sinjirende emo aseyemo akori gagoteba job security ndiba na agoteba ligeretio morobali bwenza agakora chinsemo chia Nakuru town osomochie ona Nakuru ekaroto gonya gukwanira igoro gyobo chenu manyeto mtubure tunyobo chenu negentu kiengencho nani ntutu kana stege gasengencho afya yaito nebirengo byobo chenu asemibere yaito mbiyabole ekarobo chenu bwachire bwateliria keigo muntu kwaigure bobe naga kuba nigo kara kuminyokie ore ne chiandika chifurioka okona kwemiria asengencho ngomobere toigweti bya ibona kiyeko garanga ebirengo byobo chenu no enkoru nyomba tole erenda kwansangana ke obachenu waito bole no nyene chindagira chirio kolia enjero korosia no enjero korobo chenu gusibina ne vyombo binto byokoliera nko bwatiere ne binto mbirororo muntu orakore egarobe komo birogo twaro ya masibulia ege kotomineti otarachi kurwaro ende nyagitali ochiko manyano no bokoreri na kibule igekero oro muntu mugima ebintu mbiro bwenere tokoro yumto Brigton kero kendo mubere onyoro bunyamasi gwetera gokora no nyene na masoesi gosechi exercise okoragira bija kuria chinyeni chinyinge biritomanyete lakini bono yaikire ngo mubero go igure bobe go ikogende sinyegitali erange naye nakito kubolinga ebirengo byobochenu asinyegitali gwachire kwanyoriro bokorere ngakyo konyora bire asengencho korwa devolution yecha banta bange togo kerete asengencho no nyene obochenu no boire libagali tangani no nyena se chi agenda chi serikali enene igogocha gocha na kitwa kubolinga ekero togende to gochengera a devolution yaito ngakia yoroche ebirengo byobochenu bire sense medio korwa nabo sange kerengere 90 ngekero gwachire na kioko ba handled no nyena maliogo nkwegule bya osuna ne kadi ya NHIF ngotume kole bya kwegwa maliogo weisane kakwira na gochika osoko genda gukuna kolalamika osoko genda gukonya goteba tonyore tibokora libuisaini sangana intuga igaiga alitoko manyanga asekerengo kiemia abantu geteiga 50 batebiro bokoreri no bya na abandi batebiro bokoreri kero kende no bobe egarno na serikali yechoka yatebanga maene tigatuchiko ugo pull up our socks asoko ena nebirengo byo bochenu gochiase abana inchi igona kitwa kubolire mambi yabono ekero divinonkeo agenda takulika goteba noare imekomo asomorobeli bwensakia akulika wetera senchera ya Facebook Hedjang Kenya agoteba ngokwani kabisa yo mto Brigton nkwani no yo mto John Kibati agoteba ngigasi ningi ya mujadaro yumbi yole bono mambi atiga abantu barwe ebirengererio oyune Hedjang agoteba ngibwatete buya asensemo aligirite kurwa igombye mono sana sokuna kolika
na goteba nga maene no rime yo morobule bwensa akia no rime ya Ndizi TV nasi bali bagona kubolinga Ndizi TV nonka yire mto Brigton Ndizi TV ni yotoka Nensemo ya embassy epare nene ya Kisinyakoe abuno gotonyora semaga John New Brigton apartment akaruto tarira abuno gotonyora chovis chito no chira Nensemo ya embassy Nensemo ya Nyamataro uskebosi yake so embassy abuno gotonyora samaga John New Brigton apartment na bogo tutarira kubwate biasara byao na bogo ikase studio nyara gototebi na biasara bya nebi na gotete biasara bya meka na abantu abange no bwato bonjurira gukora no bwate duka yao koni ebinde bitabu bonjurira burbonsi ogokora na bogo ikase obisi yeto ototeina yaya ni bwato bonjurira na nindagete goikera abantu abange boigo na bogonyorana no bwate nyangi osomuroberi onde bwensi obwate utageto orariwe abairi babo bamanye abamate abamanye na bogo ikase studio yao ento twakunyara to kugoikeria asaba ntabange boigo na bogonyorana no amate yao naro banyorire naro sirire matete kobeka litangazo lyeino nabo ogoikase studio yeto ene umbeka litangazo elio twamanya abairi gwetera Ndizi TV nabo kumanya abairi abange nabambale bakarasinze chesiko nabambale bari jinsema ao nabo bakumanya gwetera Ndizi TV naboiga ototada samaga chani Brigton apartment Nensemo ya embassy igonu waliganire ibisieri mbigo irekire daika kira ensa nara ogotebana Leighton teya yaothena yaya serikali terabeka miroberi ya bene likwena kebuna amangana yo bokoreri asinyagitari kokorekana ale biye kiagera anene asinyagitari cie serikali turikonyora mariogo ni gibwate mechande menene igo bantu bokoreri mbori kokorekana bunenjera etakere yago guna Leighton teya kuruchinsemo chiricha Nyamira yaothena no ali miyumuroberi lakini bado kabisa lack of medicine in government health institution nigo buntu yaothena mariogo taiyo nena sinyagitari cie serikali ateno burui amariogo ni gaburete igeshide nene ni gerete kwenekiwa asinyagitari chiri cie serikali nara ogurukuna finise akurukuna fanis gesare bwakire sara na Brighton no ndime yensa akia nonye ense gekendete amine tinense no gekendete ereno alime yumuroberio na dawatena bwakire buya sara na Brighton ne producer yeto John Kebatia watena no alime yumuroberio nonye ense gekendete kabisa gekengentete lakini watena nsakitara nyitiga nwali na ndi no ara munintwe mbaka omweri kumonje muri genda gutumekerengera kyao gwetira sinambe ya skini yao poigo na bogotoma gwetira Nensemo ya WhatsApp Nensemo ya Facebook Evans Nyakundi no wali nera atana ya bintu mbirabe kuronge asesi serikali tera ikera nimero bili ya bene anena ase county ya Kisii ekero tukurieruchira iguru ya mangana yobochenu na ndi twikatwanyorana emyaka yaera nonye emyaka yaera 10 kolende tutarara magacho akorekana ase county ya Kisii winera gothana yaya mangana afya ase county ya Kisii tarabe kutene nibuya ostara imukereri bubirengo bire igoro mono nara guruguna moturi ondieki aotana yaya mirobiri tarabe kubene ase chinyagitari chiaito naki ekoirira twagenda chinyagitari cyo kia abanyene ekiagera barabu nabo banga chisukuru chiri chia abanyene asitobegeta abana ekiagera barabu nigo batagete service delivery nigo batete gukorera abana inche gasi tege ya nyagitari munyagitari arororo akanyete bese yaye omweri bumutinyi oni no ndie kyogoteabuna nyagitari chia abanyene abande bachianjite kogendoro ekiagera nigo chiro chikwena no bokoreri nigo chiko monitored mono no na abanyene bali bechinyagitari chiri nabo bibeke agochibweka nibuna chisukuru chia abanyene korenga ni skuru ejie serikali igo kenda gutumekerengera kyao nara kukona rutu nyaboke awote abana inche ni nguru ase county ya Nyamira nande munyore na Nyamira nigo ebwato botutuka numono ase Nensemo ya afya korengana no na abanyagitari beji serikali ebe serikali ngo ikabale bagenda omugiro igo bokorera imbora ababuya montara nyara kote abuna ya nyagitari nchibwate ebintu bisaine oyo rutu nero kote abuna akura Nensemo ya Nyamira agotena ya ebintu biro county ya Nyamira go kabere byakorekana goika abakoreri gusabanyagitari bagenda omugiro sakaria osinde ni yote abuna inche nkora aligirinde nyagitari tito mpaka nakumia korengana nigo obokoreri otarikoba obuya anene nabo kugenda asinyagitari totebe enyagitari ya general kwa bororo egeka
naande abanyagitari mbarororo bakorwaria abantu buna babamanyete igo eragote abuno oboiri mborororo kero goikire nyagitari cia serikali anene na tomanyiri nabo gokwere bench oyo nsakari osinde gotena yaya bokorera nyagitari cinene osana cia serikali mbora ikerana mono omochokoro onyasinga agotena yaya nonche nondimi yomoroberu ensakia bokoreri asinyagitari chaito mbotakeire kurigereriwa mono anene asorogongo rwagusi amagacho naba aramaya kurende mariogo tariko baime seref na chuka chibekire oyino mochokoro nyasinganera otena yaya bintombira beku burong Alfred Nyandika Auta abuna yaya injini gongoro ase county ya Nyamira kurende abantu nabo tokoru ase county ya Nyamira twachigorigie anyagitari kinyagitari chinde anene ase county ya Kisii eragote ane bakorwa sensemeli baenda ase county ibacha ase county ya Kisii nara okorokuna Cecilia Nyancha magotena tankandiri ebinto bibekire gosinyagitari gorogongorwa gosi chibekeire buya ebinto tangantori kwenda no entenweki twachikorigie oborwari koruo ororo igo yagotena yaya no ne county ya Kisii ne ya Nyamira merobertera bekubuya ekiagera abantu ngwenda barase county sensemeri ya tenweki nensemo ya moi referral hospital nensemeri Eldoret igotena merobertera bekubuya kwena kiuna abanyagitari gose emerobiri ngokorikana na sorongorwa gusi igagota yabuna tangandire emerobiri bekire anene ase county ya Kisii ne ya Nyamira tango bantu mbali kwenda moi Eldoret moi ase Eldoret area moi referral hospital ostanga bantu mbali kwenda sensemeri ya tenweki nara okurukuna makoldankan agotana abanyagitari bare asinyagitari eji cha abanyene chinyagitari cha serikali nigo barigerete nyagitari cyabo anene kwenda kwanyora muntu tayo nigakare ase eduka yaye anene asa okorera obonyagitari erokora nigakomocha abanyagitari na abokonda asinyagitari ya serikali kwanyora umunyagitari tayo ochire asinyagitari yaye nyene ya kibinafsi nera asa kwenyorera sabuni yaye koru igerekero kwende private igo bonande ucho korega gasi yayo roro mwaje muririe abungati yabari bandate gutuma ebirengereri byabo gwetera sensemeri ya Facebook mbara batumire gwethera sensemo ya WhatsApp akulika goteba nkoro kwa Samson Oroswa kuro chinsemo chiugembo agoteba kurwa devolution yecha embya merobelinere ya ikiranire kurinde sensemo y'abanyagitari tibali kwegwa chibesa cyabo yagera baenda emegomo egera baruire baitu banyara gusira iyo ne namba eyemo namba ibere akulika goteba nga card ya NHIF ekarogoika oewe amariogo nkonyoro nga ariogo riri uganeire kigima nande nario tari koegwa ige kadi ya NHIF tirabakonya ase esokonyoro bugweni ase chinyagitari ase county yaito ya Kisii na Nyamira ena mende ya gatatu igagoteba mariogo kero kwalikiriwo kugenda kwanyora nga marioga ariotagete taiyo ase pharmacy ya nyagitari kwalikirwa kwagenda kugura isiko ase chikemesti chire chiaba nyagitari abwase nyagitari igobona otebirenga ebinte bitatu bise kurigererwa enjira abanyagitari bagochugurikero baye guchibesa chiabo meshara yabo asobo ikerano arafu nanda mariogo atu kiburunga se pharmacy ya nyagitari nabo igo ekadi ya NHIF yashugurikira obugwene bwonsi buliotakiro montekaro kwa rwalire igoliro engana ya agenda nene yomuraibwense nikirane bya kolenda sebona ebimbire ikirana oyon Samson Oroswa kuro chinsemo chia ugembo bia mono sana akondikira gonte binga nere engineer Gidi no aligireti morobero bwensa kyagotebanga nabakwaniti go muri maridadi kuruga bwa studio no tulime yo morobero. Asante sana engineer Gidi akondikira agotebanga nere Eric Baraza anyoro akuligera koro chinsemo chia Rome agoteba no aligireti morobero bwensa kya agotebanga nkwaniri Brighton nkwaniri na John Kibati mbiamana sana asumurubiri bwensa kya mbiamana sana soko gendra kuligereria akoro kwa Divina Mora koro chinsemo chia Nyamarambe agontebyo ikire ase skuru kolinde no atuligire tuwetera senchira ya Facebook na YouTube agotebanga emirobiri tigebe kwebo ikiranu
eseng'encho bokoreri mbora ikera birengo biri bibwenerete ase chinyagitari chindime ya Gusii. Ayongati yali bakorika gwetera senchera ya WhatsApp igoro yeri boli twaboli igoro yobokoreri ose abantu mbaisanigete asokonyoro bokoreri. Manjumulire nyorana mna mbono karako igore TV yao eto kubolina ine nisanigete no bokoreri bua mangana afya gosobo cheno asika county ya Kisii moni county ya Nyamira usasinze yetu ya Kenya ino isanigete no bokoreri bua nsemo ya bacheno gosafia ino isanigete karako na nyagitari ngakyo uduma osenga ngakyo goturitu gosenga kyo kuregererwa kwanyara gokorerwa uduma yao asinyagitari ino isanigete ina tu isanigete gosena goisanigete na bogotomya karengere kya gwetera sinamba yera siskinya yugura abu togesome gwe kurugega se studio karuisa negete karuta isanegeti na ningero ngeteragera utari guisaneka gosingetara korwa elinde afye nyarige kwemukiwa igoro asoro goroito rwagusi fanis nyaboke autana inche tinanya guisaneka kyagera ne linko enda sinyagitari no nekero umwana harwarite nigo tokwebwa ntori ko inyorwa twa no ni gitabu asinyagitari nigo tokugora serikali gotera abika miroberi ya bene kwene kebuna ngokonye katore oyo yagotena fanis yagotena ya no ni gitabu utakebwati gotokurwari gwa sinyagitari cheitane na chiri serikali nasinyaboke agotena inche egento nkomoche serikali ngeri ekoru chi promise chira cy'ubulimo tego chikerani anene asensemo ya afya una bono cancer center yatakire kwagachwa se county ya Kisii kolende emiaka yaerire tukunya kwiguna nkwagachwere ntumanyeti indi ekare kwagachwa gosenereye yagachwa Mombasa oina sinyaboke akobori na cancer center yatebetuna nkwagachwera se county ya Kisii kolende tanyerora erabugitena nere yagachwa sensemeli ya Mombasa. Samson Rogena agoteana no alime yomuroberio agoteana ensa kembu ya mogocha piana ni mokoleta bosemia asensema ya afya inchengi sekobeke birengere byane ni gonda asali ekiagera mbantu barayimbara tokolera buya asensemo yobochenu Samson Rogena eragoteana isekobeka makanaye na baranyare onyore na kago salia egana agotigera igo Douglas onchomba kurujinsa chiri cha karantini autano alime yumuroberi amangana afya arotiga tutigere amanyantenge ekiagera amanyantenge naro agokonyeka intu abanta babakabake nigo tokogenda twagora chipanado na kwira na nyumba na ndi nyasaye otokonyete oinda gracia rao tena nyagitari na enda tari guchonyora bokonyi Lilian Chofrey aote abuna SNSM kurujinsa chiri chiabo basi aote ana intwe ntora konyeka buna abantu babo basi ikiagera inyagitari nigo tokogenda asa tambi twachikorigi obubwenia obwase serikali aote na yabekire miroberio nande kero weka SNSM yo kwanyorana binto biri bitakeire mbiyo ororo igo iriria nchofri yawe tena ya nyagitari nchirabo equipped asenjera erendongeri kona kibuna abantu ngonyo abare bokoreri voice ebingati yebirengererio biri bigendete gutumwa gocha studio kero mbantu auto magotera sensemeri ya Facebook na sensemeri ya SMS gwetera se namba ira seskinie igurabo oiga koliga oteba Erika Baraza goteba NHIF nabo iri gento kyo konya kigima na serikali nigo ya begeto muroberio yo okonya abakenya bali bokonyora wanse kurende obokurumi nigo bwairire merikere nsemo ase obokoreri bwobochenu nekikeirera bono nyene kadi ya NHIF tego konyo monto boikira nubune bwenerete kinekerangere kiaye akolika mbia mana sana sokondra kolika akolika nere Rose Nyaboga agoteba ng'ainche nanyore tobokoreri bwibirengo byanse kigima ekero nabwate omoroire orwarete kigima kurende ngatebugumbe kelaini mpaka omoroire oyo akamochikoba bobe igo yabideti nkamorusia bwo nkamominyokia ase enyagitari yabanyene agoteba ng'a abaroire bande mbarokonyora baachire bare gosebataite emergency kwanyora nande ng'a gotebunga goika obe kelaini ekikirira baruire bande banyarwa bagusiria obugima kwanyora baruire bande ba afya yabo yaachire nsekegima sengencho batashugurikirwa na mapema wana goteba ng'a bokoreria sinyagitari chinde mbulense
no obande batebanga agotebaga iga akorwa Jared Miyoga akoriko koro chinsemo chia nyabite agotebanga kero kende nabo kwana nyagitari kwarwari guburuire utarware ti ntokumanya nibirengo bya masomo biranire nsa sensemo y'abanyagitari oseni go bagwanja oseni ignorance agotebanga omoiri one na arware tiwe tuberculosis lakini hata abwate muchando ujo no muchanda abwate no muchando bweli kuba kuba tu kulinda karwali wa oburuire wa tuberculosis igo abanyagitari bande tigaba arenga abaruire bamanyete eki bagokora biamono sana engineer Gidi agoteba nkwaniri Brigton anasema mjadala iko sawa biamono sana soko gendera kuligereria Ndizi TV neru bwansubu mugusi gendera kutumeka ngereri kiao na intwento soma kuruga studio asenge nchorero ne Tuesday gose Jumaine yobo chenu akaroto chitwa sanganga amangana yobo chenu ngaitwe ikeire na intwa bagusi una intukuru asi county chetu cha Kisii na Nyamira karoto chitwa twara mugani kulenderero ntomutwareti twatebanga tiga obo mugani tulitkuria rero ri Jumaine ekeroto kunya gusanga naye gwetera senkwane nene yabono mambia igo gendera gutumekera gelikia gwetera senchera ya Facebook na Ndizi TV News ngoge soma tole gwetera YouTube beke comment ya ugigari ya Ndizi TV News na botambe kero goika YouTube tibweba go subscribe lakini onye wa subscribe abumbu ya tuko pamoja tikatogendera konya rubwansubu mugusi na bega senchera ya SMS eyurega bu ase TV yao na bega senchera ya WhatsApp kutumeke nambe yoyo erase TV yao Susan muchama agote abuna no arime yomero rwensa ke agote na nchini ntagenda nyagitari ekiagara nyagitari antorigo konyubuya ekiagara nigo gesa COVID-19 yeja abanta bange nigo twabate na tese kwanda nyagitari nigo tora lenkwe tonyore tubwatu burwere bwa COVID igonya saye na tokonyete igono no bokoreri burenze injetina ya kwanda nyagitari na arairire ekabono Susan agote na erora irege kwenda sinye gitari na ndaho tena banta bange babata kwenda sinye gitari sali ya oborwiri wa COVID-19 bakagere na muntu nabara sinye gitari anyora na tara anyora na oborwiri na bwate ani akobwa igao tena banta bange nigo bakobwa kwenda sense mu sinye gitari metsara banta bange nigo babwate obwoba buna kako na gitari na bara pimwe anyora kabwate oborwiri gite bantu bange bari na gitari konyora umuntu akwenda nsemo ya chemist ogora chipena chipenikira takubanya buno okotanda nyagitari nagarongo bwate mechando nando mwete obutukimbu orokinga ekaro gutumika Panadol for a long time omuntu igubo begosono mutuko mwatia ominyoko ogora Panadol gakoiwa maumivu ominyoko ogenda ogora paracetamol kulingana no obutukimba tebanga obutumikio bonge wechindatere chasengenjo Panadol taliras manga igekobwenia maumivu igekobwenia malaria egenteki na okuganda nyagitari orengwe omanya kwa gwachintetere no munyagitari omonyene akini njere yanto banarete kugora chipanado nga karamu hapana da igego chayare to muchando ase afya y'omuntu muchando kie ngwikire yare tanonye no buruire bwa cancer yare to buruire nonye no bwa diabetes ekero gutumika mono yani uno kurorega kwa minyokere chemist kwa gurire panado kwa minyokere chemist kwa gurire chintetere utamanye ti muchando kio bwate igo butumiki obwe chintetere utararengwa buya no munyagitaria na munyagitaria na ndo somerete umanyete ngo muchando kio bwata kurikirwe kachintetere iko na shida mbono miamono manyubor gendera kusanga kangere kya gwetera bego to kubore tibina aye nusene gedino bokoreri bw'inya gitari go sobokoreri bwa afya bokoreri bwo bachenu imeyense to ya Kenya kerimiro bende ko be kunyiro no murai bwense anyara ka tabuna ere asema ngana ari ibintu biribya ebine ebiriya begete amangana afya nera etekibao mbere usinera tegite kwene kibuna ngo sirwere unyero no mu fast ready mata mu fast ready Margaret Kenyatta nena endete ko sire meroberio annekara agande ko sira meroberio yo beyond zero ekranda ko sira wasupati kwene kibuna no nyene kero ba kuibora mwana da yugo sira nere merobene menge bekire iri kwene kibunga kiafye go kinigo asorgo gorwa gusigo sa sensito ya Kenya kone to ko bona hano isanigete nensemo yo bokoreli asensemo yo
wachenu ime yensi yetu ya Kenya ngiro bel kitarabe kusineli etakiri kubekwa ilikwenda kimna wachenu nkogendera bole gochi asensemo ere gochi bosio nara gukuna Severin nyamoita agote abuna bokorari embora abeku ya sensi yetu ya Kenya kolengana nigo emirobeli etarabe kwa asinya gitari cheito amaga charumbu yale kurinde bintu mbiyo ime ekikwirira buna abantu natogenda ro ntoriko konyeka mono hoya tena gokonyeka ngora basinya gitari mono ase gweta nara ogoteana kurokuna Edward Nyaliki urujinsemmo chiri chia nyamache enyamache gotoka se bunge ya Bubasi agote abuna ere asensemo yobokoreri ya afya serikali yatemire yechi county kiagera ni elina ekero devolution yachite nigo yachite kabeka na tokotonyora bokoreri kurinde tiga serikali emente abanyagitari asiji nyagitari kuyagotana bokoreri mbororo kurinda abanyagitari nabo barabake ando bise komento nabo bokoreri boguska guchibusi Mto Brigton timanyeti gose ekarato kwanero bachenu timanyeti gose abantu bagenda tokonyore chanjo ya COVID-19 eronto kwibana ndi ntokorosa kono kwenyori mwanchu muligirire buna COVID-19 bado nerororo nonye birengo bikona kuira nanse ntwigene tinga nyasaye na chanje yetare kurende igogo ikuimukie gatambokero kyoko chanjwa onyore echanjo yago full dose anya kwa betu tusindani ritangana na bokwenda obetwe okore echanjo yago egerturwa ni machando yago COVID-19 as much as to kwanira maruira ya igande n'ubururu barabumbororo nakieko gere nonyene kyombe kyobachenu ensengima WHO kigendera togotebanga abantu bwatia machikali abekire egere ntweba ntobese kwebanga ya ebirengo byakeire ngaigongo sirere una to kweba na ndigo igekwira na gosenigo ekorioka igonsi ayo mwanchu muligere igogenda tokoyanyora kurwa Ndizi TV morobelio nensakia kola tomona inche tokubatira noyo minto Brigton Makori noyo minto rasensa mwende ya studio John Kebati teturaenda ase omutimo komoke kero tokwirana ntogendera gosoma chujumbe chiago chiri watumire gwetera se namba ya SMS yera se TV yao Ndizi TV ubwansu bw'omugusi ine nobwatu muchando bwa maiso guse nomanye tundu bwatu muchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nigekurupo karali bwensi bukurwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barobu gutwara kimashini chekerero echukobara enyomba yogo koreru kubara guse theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bwatu bumanyi boigo mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria barabanyagitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechide chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mumarakabere kianda isato KCI Hospital macho bora maisha bora
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamagura insemono nigo bubwate ci computer cikoburukanye kirange nigwikira kiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares icyo kire kibakuri cyo sink n'ibindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna pipe na boygo ni tap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira senyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Muligereria nigonda Nensemo Yabobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi ontita tena na batambe Brian Sagini Isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii Amayia National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imero ngolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikugu mutu ili Italiane Ndemo Steven ngoli potaliane gatasani Ndizi TV kurwa gaiga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Jingi gikero cy'umugusi no murobyo bw'igikoro cy'umugusi uyure nekirenga ikigukomanya cimbwe cy'umugusi cinyenco cinsoni amunoboroso bw'omunyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayu no mungina nero karansana abanda ari nyumba manyase ba karansite nero komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigeya mange tokwana mange kera togukwanira igoro ije chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibere cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibere nejideke kumna isano chia mugaso tunde baba ngai tenga kiritoke moiwe asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye
nigo bobisete amange aigiatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakomo umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutungito kuri cyambere yategere naye goru ari enche bana ndwari turi kwemanya eri bana na nkubena yani nari kogenda on kiro monto asense yiga tomenyate oyaiteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaiteire nigo tugutarira abaminto bari beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano Chinsa Iasano ni Ibere ni Ibere 15 chiamogaso Sabaria 10 kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengererio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka nakoba ubunchoreria ububokororekana asumurubilyo bwesabaria y'ubunchoreria nigo tukwimanya amange igoro cyogo cyako ubunchoreria koremereria nabuigo kumanya ebitango bidia biraroro boigo nigo tukwigira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro ubunchoreria bwibirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri murubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven Umerena na Steven Ndemo kirari tuko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro ritukure Jumatatu Chinsa Iasano ni Ibere ni Ibere 15 chiamogaso imeya Ndizi TV Obachenu ni goboro bwengencho mono asubugima bwao Kurinda asawetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makenonuku na kurinda chindagira chirio koria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio bwokomenyukuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria umugusio ito mwanyagitingo ito narito kirito kanete korariri bwaga gatokuria narira tokonye igori toke itokorari wandika kitomenye buya kebocha buna botambe ngobatabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba Ndizi TV Mambia yama tuko wiki guchakira Jumatatu goika Ijuma Chinsa 12 cha Mambia goika Chinsa Iasano imeya Ndizi TV Una botambe toko chakeli ritkuliao ase ogwansu tumedena manga koraganire kuritkulia igoro nebo tukobogima konde bone Mambia nigo tukwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete Sara numete ensakia umete na mugasogete umete Mambia no mona tena kiti ganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe mwanjo muri rintura gotika maiga imana entwe to ko vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuriao asenjire ndunge kima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota kirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasibiritu asejereyo umerana na Sara Ontita na Brigton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na vogo to tweet ase @Ndizi TV
news ine tokonyora uchumbe yao asinjira yobokirano baigona bagotonyara gwetera asinjira ye SMS osebalimo gutorora kurwa Chinsemo chama chingumbwana nsiyosumole tokoroka diaspora amagotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie Amayia Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Manendo mwanchu murigereria sengenchoga endrata kurigereria Ndizi TV omorobulio nensa kia yokogochera kera litkolie mambia Chinsa 12 wika Chinsa isoto chiabono mambia litkonelia Jumanne chitariki 22 mutinyo kabero mwaka w'ekirwa 2022 kerabona twatigira matuka makekigima egereto so mutinyo gatatu onyoro mto mutinyo gatatu nekero matemwa akirasi sano na isoto KCPE amana matemwa aria form 4 KCSE atakere gochago chaka mutinyo yo igobano nigotokosabira abana baito abarokiwa baito bali bonsi be ariganite uchakora matemwa yo tubasabire omurembe nandi tubasabire obubui kurinda Chinsemo nchiri mense ito ya Kenya bado bulindi bagendete kuira nanse na babwatani bechiseme ase Chinsemo icho Nensemo ya baringo bagendete gukuminga abarokiwa mbache baikaransa matemwaya ase ngencho chiskuru chiasiekirwe ase Nensemo yo ase ngencho birengo byo bulindi niko birenze kigimantu arole skuru ya mo abarokiwa banyarwa bagusaga nome ya Kerio Valley igo amangana yo bulendi ase Chinsemo chinde mense ito ya Kenya na bwate challenge kulinde niko togusabanga serikali gutrase wizara yo bulendi bwaime ekole merobelili bwenerete kuiranio bulendi egara bana bachego kora matembo bale no bolemo igemambe abono niko togende tokwanira igoro yobo chenu amono yo mitukoruge gase studio karotwa kuboliri bolio ngana kioro chebo korali we serikali chichi county anene mona se sector bosa Nensemo yobo chenu abange batumire birangereri byabo endo chinga konye babulira se bakobibeka kolende babibekire witera Ndizi TV na kweresa ngana kibanyorira bokorali na kibaroche na Nensemo yobo chenu wenerete gukinirwa egere birango byobo chenu bigendere gutigara namba eyemo nara kurukuna Elizabeth Nyanchama agate abuna bukora limbura korekana bias nyegitali awane ne serikali kurengana ni gemerobeli yabene tabe kiriororo nabatineli benyegitali ekina barabu nigo barabasireri kurengana ni gade ni barabasireri nabamanyi kintu byaseregire nigo batari koire getambugero kyabwango gochikokonya abantu kirebuna n'abantu bari kwa nyegitali cya serikali cya bakwende cya banyene wine Elizabeth agate yabego chudi nyanchoka kurusemo chiri cya mosobete otena yaya nondi meyumuru rwensakya ntu bunenya gitari ere angega iga nigo chire cyabanyene ekerobaro cyebuna nande abanyene abambali bare abanyagitari benyagitari cya serikali nabayigorete bone twendo bokora liorori kyagera noenda nyagitari cya serikali nande nabwo konyora gombono mbuye noenda nyagitari cya abanyene oyinchu diko Chinsemo chiri cya mosobeti nara kurukuna Edward akurukuna Edwin Nyansaga Edwin Nyansaga Chinsemo chiri cya kyamo kama korangiamo kamar kolika kintari getibya agatano ali meyo mu rubiri rw'ensakya abathamna intubu n'abanyari bali Chinsemo echi inturarara buya obokoreri bw'inyagitari gusimbororo anene kroto kubuli county ebeke merobiri nakwanda kibuna obokoreri bwabere buye anene kubeka mariogo hase chinyagitari uinedu nigo Chinsemo chiri cya kyamukama karagote buna korona nyagitari mariogo tayo buya chinyagitari okororo bokoreka numbororo bwo mariogo atimetiga yago chachia
musukunto bori abantu kujya mariogo ya goche kya mariogo ngocha nkoraro to none chikari chikoreta mariogo kurwa emete kyombekeri kya kemsa naki koreta mariogo andasi county nkoro to chikari chiko chine nalie chikoreta mariogo kurende mariogo into maite tauchache gose nigakoera usina abantu barwarita abange bakunywa mariogo ayo kiribona abantu batera mariogo tayo mono na ndo maithino ne serikali ase budget ya gokorukira umwaka nkonyorore ensemo y'obachenu neire kerengo giti ande bono nkonyorore ire chibasti nyingi kigima echichikwana kyabuna mariogo tabaisa kubura sinyagitari chiri chia serikali nabo igo abakoreri usabo bisabo bachenu tibabaisa ko osemisara yabo tibaisa kunyorwa asengenchekera misara ya nyoru nabo bakogoma batiga baruire bachandegete igo budget neroro ya mangana y'obachenu bona kera aba Kenya gusaba na inchi bagenda tokotebanga mariogo kwenda kwanyora tayo nabeko ba ogokumia sengenchunga mariogo na manga gocha kero kindi buna gwateba korana baruire barabange bakwingira amariogo yaiga kurinde divino nkeo nagendete kuligerere kora chinsemo chia mache ngumbu agoteba no ari miyomorobero kigima agoteba Sara na Brigton nkwane yonengia tiga ekonya abantu bakwane amakongwari bagwetira akorika agoteba kurukwa Obedi nyamari kora chinsemo chietono agoteba na mbemo chinyagitari nchiro bereti bya yokonyoro kungusana na korororo asengenjo yebirogo gose kwanyora oya minute yemegomo nkonyoro abanyagitari mbale ba complain ba menyire ase kerengo gitase gitambe na abandi bacha baeguchi promotion bono yairira obokoreri bwechinyagitari bweira nansi namba Ibere nigagotebanga amariogo ayugwateba onye karororo nigo koneri wali gurire iguru bono tukuminga chinyagitari che serikali nande tukugora mariogo tumanyete nga mariogo nigakurwigwa busa namba 3 igagotebanga ebirengo by'obachenu biraba byasengencho konyora barwire nigo baichuriranete ase chinyagitari timaite na kibaichuriranete asengencho nyagitari igokonyora gwakumundeti umuriro masigitandeke makuri ndo yagotebanga igokonyora ndiro bagwika baichurirana kwanyora barwire barase egetanda no nyemba 2 no nyemba 3 igagotebe challenge nerororo as much as serikali agenda tukubikimiro bilio na kwena kyanga bachenungu kinwa buli mense ito ya Kenya chinsemo chinde tigachirigereriwe buno go decongest abarwaire egere chiwodi chirosi we chisaine sengencha abantu squeeze niko bakurwara mono mbiamana sana korwa etono nara igo kulika koro kwa Elizabeth Nyaboke akulika koro chinsemo chiekona agoteba gwikira iga ebirengo by'obachenu mbuyabire ekoroto kwene kyabuna abokoreri bw'echi county bwachete bono abantu nabo tokunyara gwenda nonye nase wizara y'obachenu tweira ebirero by'itaroro byonyarwa bikoligereriwa era nigagopongeza serikali ng'ebirengo by'obachenu gwikira bono iga gekorenganiwa matuka magega ebirengo by'obachenu mbuyabire bono iga uyu ni Elizabeth koro chinsemo chia ekona mbiamano Boaz agoteba nkwanire Brighton nonde ime asomorobelio bwensa kia endelea mbele enganingi ya kigima na bali bonsi mogenda takulika tokwaregania kerengereri kia ugwetera namba ya SMS eyuera se TV yao oigo WhatsApp na boko nyore nambiyo wetera sinchira ya WhatsApp Grace Muchie magote abuna ekera bana siasa baranyare bagutiga siasa na kumanya inki abakenya batagite na turanya to konyeka noena sensemo yabachenu korengana na gire chawate abuna abana siasa nigo bagwa siasa kuru January mpaka January eyerana none birengo by'obachenu mbikurugererwa naboniga abana siasa niko barobeta kirita maya bebira mangana afya osa mangana y'obachenu Grace Muchie magote abuna kero Kenya turatike kurugereria mangana siasa mono na turanya to kumugo none birengo by'obachenu asense yeto ya Kenya Elizabeth Bosiboli kuru chinsemo chiri cyanya mache cyanya cheki agote abuna no ali miyumuru rwensa kyote abuna inche asense mayane tinda rabokoreri buya ekegera mariogo none kero umwana kurwara esira ri umwana kwe kurunyagitari niyo ekobora oyine Elizabeth Bosiboli agotena bokorari mbura na kiuya ase county ya Kisii nasi oanga agote abuna inche nara chiri nyagitari kero nyugwete bobe korende nigo ngobekera ini nanyara none abanyagitari nigo bare abake
na gochi riria serikali enene yakarikire abanyagitari eyarenge buya yagote abuna serikali metekaro devolution yakite ensemo y'abachanu nigo yagita ensemo y'each county kurinda gote ana riria abanyagitari baringurwa serikali enene eyarenge buya estake muntu nkoruji ensemo chiri chia tarigeti estake muntu agote abuna inje nondi meyumurubiri bori neligiya abokora liborobu mbora bwenera ekiagera nigo abarai bariete chira cy'uburimo nande mpara chikirania sensemo ya afya na mariogo tayo okora banda mariogo na bagote amuna politas nyagitari oinesta kemundo agote mariogo tayo naba rai bariete chira cy'uburimo mpara ikiranie meroberi erebiya edina nyambeki agote anene no ari meyo muroberi gwensake agote abuna libori elimu abori neligiya mochi morete abo bisebari bagokora ensemo y'obochanu aschi county eji nabarabu tora ababori ekiagera nabu babwate okomocha nabagote barono bafereti inedi na nyambeki ate ana tutaketore tabo bisa bali batine tobochanu aschi county eji tora ababori amabori gusaba bantu babori amabori elinde Alfred Basweti ate abuna asensemo y'obochanu ibatemirake kurende meroberi terabeku anene aschi county chetu chagusi elio tumanye buna twisanekire naritora ntwanya robo konyi kurororo mbia mono asarwanda tukutumekere kyabutira ensemo chichi SMS amanesemo ya Facebook Ndizi TV News ensemo ya YouTube na Bogo Chat Ndizi TV News ende tuma konyore kerengel kyao kerto akubolda haino isanekiteno pokoreli ojinya gitari cheito asamangana afya sasa nsemo ya wachenu jino isanekite nibirengererio bia au sebo koreli bwa amangana afya nara kurukuna Samuel Mosomi agote anonde me yensakia abantu tiga babwati amachiko a COVID-19 ekiagero buroiro bumboro bogocha huyera agote yago semia abantu tiga babwati amachiko a COVID-19 elio torore ngakiense ekogenda nara kugenda Diana Osebe akuboli na eragote ana mbiamonensa ketim mbiamono mwabere mo kwana choni kebati erenki atari korore kanida okora koni Diana Osebe akona kebati erenki atanya korore kanagatia aisa korore kanarende muntu dayora tubego kurmaega Diana Osebe akona kebati nata kitokorara ne kebati na kebati nera korore kana se jibicha korende kebati nero kogera chibiche chago jira Diana asenjera erenkia kabisa abu Kirisori na kroje sema cha Kitengela ime ya Nairobi nigagoteba ne batalikisi ya ito county na Nyamira kurinde Kenya ngima asengencho nonye na manyinga ndira kubura sinyegitari nonye ne chinene igo ya orokinga ansemo yobo chenu ntwe bangeti buya guchakera serikali chichi county kuikase serikali enene igo nere buya emirobuli bekwe ebintu biri bya bwangu biganeire mbiko bora buna manyinga agoteba bwangu iganje nerwa inkagenda nkarua manyinga imenye gitali enene ime yomoche o Nairobi agoteba ngarituko lia Valentine's Day ereniga arua manyinga agere achigokonya boruiro bali bagucha batakira manyinga kwanyora manyinga tayo kwanyora abantu bakoli ukurunya gitari chinde erote biri tigimiro bilibe kweno nyene bintu biri biganiri bwangu byanyara kananga enyegitari nebwate muntu tagusiri bugimanga sengencho na manyinga abura anena mona abantu abakonyora mibasokane mibe yechipara kwanyora umuntu osiriria manyinga mange awikase nyagitari onyoranga manyinga tayo ari gucha komokonyera ubugima bwaye igo Kristo rinakoro Kitengela eragoteba nje concern yane ninyagitari kuburwa manyinga andagoteba mbiyamona somurubuli bwensa kyaso kubuli ngana ebwato bulito bunobwo byamara sana estongwae nere nkoro chinsemecho cha Kitengela agoteba chinyagitari chinyinge nobokurumi bwaso irororo nogenda ngankuru ali wole guchakere kadi NHIF gutrimboka kirigento nechibesa kirigento nkiyo kiabosa agotebana kumiana ende nyagitari yemo ya serikali nigo gosabu chibesa kurwa sigitabu kirikiageita wono tukuminga obokoreri bwa busamburo byo nabenga abayiboli ba bejisu nabenga abayiboli bali bwata bana se chiskuru serikali nabegenda to kuranga chibesa chukumi buli agwanera te kurwa lunch
nebinte bike ebiga bi umwana agotumwe ebinte bike serikali etanyare kuira lakini efficiency gerure akuru kwanyora umwana still ngoseri gwari ngana atigarite balance ikiri wikomi je balance ikiri wikomi na isano wana iboli bakuminga esere chisemeji cyabu sanchire chichi eho nara kuguna mata kwambuka batabona uyu utanya kurwara nere utamanye emechando abantu bagwetera kare bakwenda kinyagitari anene kinyagitari cie serikali oyi mata kwambuka batane emechando ne menene kwene gwose kinyagitari nigo ogoikaranza kwaganya no munyagitari ndiro ogoika kwanyora taiyo munyagitari omwana kinyagitari eyo ekerakare ase ebiasara biaye ebinyene oyi mata kwambuka batana yaya mboko mumbora kinyagitari gweta asa kubona oboteneri imbotakire kubeka imiroberi ya bene anene kara kwanira ya management eboteneri bw'inyagitari aho oikabanya kubekwa rikwena kena obokora linko babole obuya Clinton monali nera otabuna yaya inche karonde kurwa Nensemo osebunge ya Kitutu Church South obokora tinda aborrabuye kyanyagitari nchigoire lakini bokora limboyo ndiro kogenda goikanya gitari kwanyora no na mache taiyo amache niga akamete niga minete kora mache taiyo no na si kitabu kwanyora na bono nonye ne kwerende mache taiyo oyine akotebo yo Clinton monali na bagotebega Brenda toto na bakari kwero ka Nensemo ya Facebook akoro Brenda toto atena yaya maite bintu ne bikongu no ne nyagitari karotoko genda oroni gotugwa kanda mbaka no ne service ya kibara Brenda toto era gotena no ne kalba nyagitari lakini nyagitari na botakere nyagitari nchiro kunyora bagwa kanda bosaba usajisengi komi era gotena ere na orojone na gugwa kanda kibara ikona bimino no na mariogo nabo okubura o Brenda toto nero kuro birengereri biaye gwetera Nensemo ya Facebook Farida ke muntu akolika gotebanga tige serikali university Nensemo ya maternity era goteba buno musubati ororire mechande menge kara kwenda Nensemo ya maternity kwanyoranga no nyene serikali tibwati no nyani chi cotton bud chire kwa basubati bali bebwatira nitibanyorira abana iwonga serikali tige university besa kweba Nensemo asaba kungu bakuiburira gose maternity ekine karangara kya Farida agoteba nere arucha somo chandole sebirengo byo bachenu Nensemo ya maternity ngwa kwana buya Samson Oroswa nero omenteranga akarwo ikire nyagitari ndiro kwenda kwanyora amache taiyo buna gwateba buli tangani ando tebanga atiga serikali bekemero belyo barika abanyagitari abanene baba abange asenga no muntu agusiri bugima asenga umunyagitari monene tare ngororo akomushugulikera igotiga serikali erigererie ibintu bibwato bulto bunebiga nyagitari yatwara abanyagitari abanene nyo empatatu bane ekero yo mata iyo kwanyoranga abarwire ngo konyeka bari iyo kabatimoragwa hakoboli na Brigton na Sara inu mwanya kwibona abanyagitari nko babare asinyagitari batete tigo se batari qualified kwaja kwiruna bakorire mireme myake menge tinta getigo kwana nyagitari eyo kurende na inu mweroreire nande na mogo tukamumanya na abanyagitari mbare bakobanyagitari batari qualified kurende bakurwaria abantu igo bono no na abakenya goika boboe era gotabuna okorana abanyagitari mbaro bakora no mirimo bataqualified tubia agotene nyagitari ya Mase county ya Kisii ya tware to nyagitari utama ani utari qualified kurende ngokora nge mirimo akore myake menge aroro nonye ne chikesi bine chiontu achiro cha matuka mahega asa abantu batabwati bumanyi bantu tukuboroka chikwak doctors abwata nonye ne chemist tachiti skuru ya monto tabwati bumanyi bonda bwensigoro ya bogwenya lakini wara kubeta abantu sindani ubeta abantu anando kwanyora kurwali for a long time atara manyekana kago cyo kumanyekana oletira madara oira abantu chintetere chimbe wrong description abantu bono babwata marura semebere ya batamanyeti kulenda serikali yabegete mirobiri kurwania abantu the rogue doctors bunabo ase bagotoka nande bayimukariwe getambukiro kiri chiko egarutu aroche ebinte ebimbiro byo nonye oyoteba kulenda samatuka wangoiga serikali negenderete gukora uchunguzi yae na kumanyanga enduka ki chitabwenera tigokori nakiokorora ekyombeke kya kwena na maliogo cyase chiduka chemist chi pharmacy bagutara kwanyora baguchira mu basukana abo bisabari ba checkinga chemist kya ungikire netia machiko
aria agwanete kubwatigwa ekwana kigwa ni goko ni bintu biri biguchiko gokonya afya yo ya mwanya bantu bakonyora nga to qualify tiko ni amalio gayo nabo bagusieka no nyene duke ya amalio ga Epifoni nyakenyanya agote abuna injetingsa nigetie kero bokora libore obobe asinya gitari chito kyara malio gotayo malio go na borro ni goko yagora chibese chiguru mono mirika bosibori agote anede na inchena ichanete ase county ya Kisii ekero ya rareti buna ya gachire emocheri erengi ya mono kobwa enyagitari igobono abarayi abe batageta abantu tokwe oyo mirika bosibori nero okobori nere egara igwete ne mocheri ya gachirwe ngiye mono iga akumitisana kobwe mocheri ninyagitari nketa kere kwa gachumono bone ni ribori ya nera kobori mirika bosibori okobori boigo Violet Kerubo no ari miyumuro rwinsa kyaote ambuye mono erena maiga gutuma kujiase abantu ba nyaboterere atena bonsi bakwani we Violet Kerubo monjo murire twakobona kya no isanegete no bokoreri bw'inyagitari go bokoreri bwo bachenu asense ito ya Kenya anase county ya Nyamira mone county ya Kisii ogenda gutumekera ngeri kyao anene karo turiye gukora ende tunya tokugasomaga Brenda Nyamoita agote abuna bokoreri mbuyabore asinyagitari cyabanyene korende nyagitari je serikali cyo ngita kere kurigirirwa na kubekirwe meroberi ya bene kwena kibuna ekyagera nyagitari ekya private ise gosiekwa ni gotorabe asomo chando monne oyimbrenda agote abuna na gotoraba asomo chando monne nyagitari kya private nyagosiekwa boigo ma komenda buna nyagitari cyabanyene tiga cyeguri baga chikore miremo ekyagera nchikonyete tutige korra chisege chikoba anene ase kiombe kia amangana NHF unyure na NHF njatware shida ake yaboturon kama chiko ba serikali karoli serikali chingitali chia banyane chataka kuteana gotiga chiro korobo korali anene ase gotumie kadi ya NHF ntoje tuligio mo bisakoro ase kiombe kia NHF aicheraneria maboli ndo chaba abagusi amana bananchi bagendete kubolinga nkige kugere kadi yo etaligo cover asa malioga aliara muhimu malioga ya makomo ndara nyale kwa afford ko nechi bascha nero ekadi yo konyole go cover kulinda malioga alia aganeri monto onyore bwango agokonyera ubuguma kwanyoranga teligo cover ntoko manyoseno maeno sino bolimo kulende one of these days ntocho tobaligi bache barereneria mabolio boigo test njiri jigo karunya gitari alia NHF etari okora ne kumatendo konyora test karo korusine rumocha eriwe ya muchigoro kuma tebra NHF on teriko ket wanando ikoso asomo bukana kuma konyora muntu tabwate bese kyaro save ya NHF ari kuma konyora ndo ireni abantu banu metabaira nakabata kori test ndo turigo mobisoyo acha toteina ki NHF yinkita kire kuketa agara to understand agara ba mwanchu muri nera understand maina ya ekara kwena no nyagitari go ikebange abo gorigento ke kaso mubuko kya ekara kwa nyagitari niko kwando chukurwalibwa tari ekwagenda ochikwirana tari kuragera gwache kwando urwalibwa nande onyoro urwali obobweni ando mae kuirana igo mwanchu muri enda gutumekera ngere kya unara ukurukuna lucky Liz kinsa majija besukwa tena kinsa machobo korali bwanyagitari nchira korabuya nonye nensemeri y'abasubati ingokoro kwanyora abanyagitari bakonyinyera abantu abo bono bakwirana noe n'abantu mbari ko batreat bya bayabate n'abantu ko bare mistreated asekara bagira nyagitari ikwirana bokorali bwaba obobe nara kurukuna Naftali nyakina agote abuna ensi yetu ya Kenya asense moyo bochenu nigegochi yayerera gosiabe kemerobeliri tubwate crisis tubwato mochando bunabona twatwarte COVID-19 nali serikali ya kwegete merobeli kurende karutu aroburo bwakeire go chinse nigo banande merobeli yo yakeire igobona bokorali asinyagitari nigo bore insemono hoyi Naftali wote abuna ekere ndugi atikire insi yetu ya Kenya naliyo ligusira goko bamono lakini karogwa keire egusira gujugwasira asense yeito ya Kenya manchu murigeria yunga tie birengereri birio kona gutuma karuturangi uche gukure ngwane ega igotosiekererwa anya gutete kubeke kerengereri kiao gitume gwetera senchira ya SMS wetera senchira ya YouTube
egero manchu murigereria tonyare kogasoma naye tusiekero isuka seng'encheng'ane ye nige kurengete nige turengete intu twensi abagusia seng'encho nintu tokorwara guserengete kero omonto amanyata ase county ya Kisii aseng'encho amaroiraro na ya mwanya bantu goika goikorware ase enchera ya mogoseyende kunturi gosaberonde anyare kobaga korwara korende kera ikire korwara goikango endari nyagitari ochonyora obokoreri nabo botwari kuburia ase mambi yabono ng'ana kio obokoreri bore na kio roche birengo bio bachanu bire ase chinyagitari cheito county ya Nyamira ne county ya Kisii ekera bangi baino mwatumire birengereri bino na gokwana ali mwanya ariko bamokorora ase chinyagitari akorokwa Monica akorika korwa ase county ya Nyamira agoteba Nyamira ntoire ine maega seng'encho ase ebirengo bio bachenu aseng'encho kera chingaki igokonyora abanyagitari mbali meremo aseng'encho gotaka nweng'eria igenye serikali ye county enyare gocha asoko igwana na kwaba abanyagitari emisara yabo na barabo banyare gukora igasi yabo bunibwenerete oyu Monica agoteba Evans agoteba ebirengo bio bachenu mbuya birake kubwa matuka magega igoto goteba nga mbuya monase obuteneri bwe serikali chichi county Kisii na Nyamira era goteba goikabone garo chinga ebirengo bio bachenu mbuya bire ase chikaunti chaito gendera kolika egera ntogosiekerera isiko Samuel Nyamari oyo gorigero kyo boy ase ward ya Kisutu Central tano arime yumurubiri tarasuka gesatoka cyagete goikaboniga Evans Nyakundi no arime yumurubiri Edward Momanyi no arime yumurubiri Evans Yanyona nera gatano arime yumurubiri satwa cyagete tarasuka nantara uchigo sengo sukari ekiagerensa kini ekoleta mangana maya yobosemia mbiya mono no mbali banda toto mekerengere kya bali bagotana batagite tukwande topic gite go next oche weekend na topic iruraga nigo senkwane iruraga ntukwanire anna sense amabo chenu irura take ekwanirwe na yo manya twaro manyi nabokuri ke SMS yao oteina yaya ni ntagite mukwande topic gite nabona abantu abanga batebina ntutakire banyoro mobisa wa mangana ya NHIF na bara understand base kumanya naki NHIF korwa chinya gitali ninge oketa ninge gotenera ikera bora agenda nande ningo ando nyiro ne serikali jate abuna kiromo Kenya obwate miaka 15 gochigoro goikanya achikutware card no bana turi kiri emetekare ekadi ena kwa kanya no mugaka na munyoma ine na mugaka akatwarire card uri ko murugyoye gosomurugyoye uri ko mugaka lakini bona kwa serikali tete na kiromo Kenya obwate miaka 15 gochigoro goikaji kutware card yeye ya NHIF nyiro na ene mirobere serikali netakobeka ilikuwa na kimuna ngokinire birengo byo bachenu ase NCA ya Kenya karomura igwensenera aete libagali tangani asensemo yobachenu kiyo to kubona ayorocho ensemo ya bikirwe osichibese ngobe kutire asensemo yobachenu kiro mwaka orocho bokoreri asensemo yobachenu bwikirande na kiro chibogendereza gukorekana gusebwa asarekire kabisa asensemo eyore malenga anaraguruku malenga mdogwa malenga mdogo ya kwero kwa sensemo jiriche Facebook agote abuna yaya bokoreri boro mbuli buya nigo bore obobe abokora nigo bore obobe kiagara abarai ngokure rubare korende mbali gwanja go change ibintu kende gyonzi ase serikali ilikora kina abokora likokora kana bora sengerere ndonge mwanchu murigereria towakanga mbia mono asoko gendera gutumekerengereri kiao uchaga gase studio na intu nigo tokogokange karoto go engage gose karoto go sanga naye ande twanyora chi feedback nga abagusi gosa abana inchi mbaligirete umurubuli bwensakia na kwiraneria maboli ali abarengete buna barabo abagusi igo umanchu murigereria gwikira oyo minto ntogosiekeraga bo mangana ye kerengeli usonde naro togosiekera na bako na gutume kerengeli kiara abushida de na atoma na butoji ukiri chinga kijinde nigo bono mwanchu murigereria tokwiraneria ngambia mona sengencho kwiraneria libolio nande kwarwa ibirengereri byayo munyenenga na kyo igwete karo kwenda senya gitari ngobokareri na kyo kobonyora ensemo yabandi batebiro bokareri mbiyabore nensemo yabandi batebirenga bintombiro biganeta gukoro bibere bitatu elikuimukereri birengo byo bochenu igoro ase chikaunti chaito Nyamira amona Kisii tugwakanga mbiyamono aso gusanga aso mujadara bweli tukolia rero na ande wika ejume go chali tukolia Jumaine ekero torache kuligia
aba obisa korwa Nensemo Yebimanyererio egere tukwanira mange asomoroberio kubwatia kurende mbijya gwasangana intokorwa Chinsa 12 na inde ekero bono chitigarite chideka nke sana chichikoraga Chinsa 3 chabono mambia ekero na intokwero bele kurwiga se studio egere tukoro murobele bwensakia na ande tokoira ngatiga mambi kinya sara anje bukibya ande ntochutumirane litkolia ankyo imigiga se studio ekero tochukwanira litkolia Jumatano tokukwanira igoro ya yechise litugero Jumatano tokwanira butamba mangana yechise mimene isiko ya usi anu nyoro na aborokiwa mbaendete kweyariga ni guchesa matemo manene yo mwako yegekera abandi bachakire meta matemo achakire korengana mbale bakora emenu eliende kunege French mbale bakora mangana business bara bachagire kweroberi ose bari bakora umureberi bwa agriculture gosobolemi bara mbagendete because mbasi megete ibintu byabo kama matemo na chagete lakini yaje guchaka bene ase languages ni yaje guchaka umutinyo gatatu karense ya Kenya yerobere tuchokara matemo unyona no mwako siasa na manga okorekana sensi to ya Kenya mwako yiga kero burayi batakere ko chiko chenjigwa kero no na bagabana bagosoka kurwa bisi abandi bakuriye birugo abandi bagosoka na abandi batagete kurwanira gose kwegerera birugo byabo korengana na batagete ntundende yakabiri korende wetani abagabana 70 baramukukora bari chintunde cyabo Ibere yiga mangana na mangaro mwako yo mwanchu muriyere na manga dora discuss ustora kwanda somoro bwensakia yigo nabo kwenda gutumekerekere kyao kiralituko kujakira Chinsa 12 wika Chinsa 3 chakira lituko mambia kujakira Jumatatu wika lituko lichuma igo naye tugwakira mbya muneke yaro gochora Ndizi TV kwa yerigereria kujakira mambi mpaka dia goroba kiatari raisi lakini goro yerigerete nani goto moyo twatebana nayo mbogo no ole nayo na elisha bikirito linene igo kabamo na intwe otambe kase murubiri gwesakya gwikaritse kuri yanke umwanchu murigeria kurendekere nsakia ego ikomohere tumineti nga meroburende teyo meroburende ngochera senchera yobokira nukigima chikoraga isano na Ibere ngochora kanyora mangana maya senchera yobwenge igotusuka korwa TV yao tugwakanga mbije mono kyandigi 10 asoko gendera kurigeria Ndizi TV wika litkolia ankyo nchini gonkor kwa Sara Nyarangi ontita mbe mono mwanju moriria producer ya nego ntebu na no nyobu mabwakongire go igatwetume igona yo mwanju mori etume kabisa erigerie kibago kya erigerie ndagara ya kiralituko mugati o kiralituko ikyaro mabwakongire igo ntogotenda gustoi karanso tena turi kwerigerie ki producer ya nego ntena ko ikabwetume utetometi ndete gutuma ikyaro tokonyora kindora beke mono igo kabege tinginye kengaini uriyo bundi bwagaje mbrake gotu osoye mwago otwaro buriru buya ande twara litukoligia bona botambire derane Brigton Makori Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi nigo bono yakirunikiru ndekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwoguzi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nensemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onjore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omuguzi
Mwanchumuligereria nigonda Nensemo Yabobasi iyo gotoka ase county ya Kisii. Kurwa Ndizi TV Nsara Nyarangi Ontita. Tena Batambe Brigton Makori Nensemo. Timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii Amayia National Super League janile gutatwara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikugu mutu ili Italiane Ndemo Steven ngoripota liene getaseni Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingigikero cy'umugusi no murobyo bwegekoro cy'umugusi uyure nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga yo bakomanye nagiango era abana bamuri bakapekirwa service egesara tekyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayu no mungina nero karansa nabanga ari nyumba mwanyase ba karansite nero bakomya bayiseke abaganga abari kunyara barasemeino umuraria Vincent Onyancha nigo isaransire n'abamanyi b'Kigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye Kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi Chinsa Ibere cyabutuko na boigo moiroro ritukulia Juma Chinsa Iasano na Ibere nejideke 15 chia mugaso Tunde baba ngae tenga kitonge moiwe asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange ayiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo tobasembiri nyasaye ero mutundita kuri chombere yategere nae goru ali enchibona ndwari turi kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on off kero monto asense yigatomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumuroberio ona yaeteire nigoto gotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munenu su yamaragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatatu